Орто дойду кэрэтэ, истиҥэ, дьоллоох оҕо сааһа саҕыллар дьиэ кэргэнтэн. Истиҥ сыһыан үөскээн, үйэлээх тапталга сайдан, үүнэн, чэчирээн, тэнийэн дьиэ кэргэн буола улаатара бу олох дьиктитэ. Ийэ сымнаҕас илиитэ, амарах, аҕа амарах сыһыана инники диэки сирдээн киһини киһи оҥорор, сиэрдээх буолууга, үтүөнү, мөкүнү араарарга, сыаллаах-соруктаах инники хардыылыырга үөрэтэр олук буолар. Дьиэ кэргэнтэн саҕыллар бигэ тирэхтээх тус киһи олоҕо. Дьиэ кэргэнтэн саҕаланар сайдыылаах дойду олоҕо. Үтүө күнүнэн күндү суугунас хатыҥнаах Чурапчыбыт дьоно-сэргэтэ, ытык-мааны ыалдьыттара быһа эфирга Айылгы норуот айымньытын дьиэтэ. Биһиги бу эфир бэлэмниирбитигэр Айылгы айар хамаандата улууспут араас нэһилиэктэринэн сылдьан дьиэ кэргэннэри кытта билистибит уонна кинилэр тустарынан видеосюжет оҥордубут. Уонна бүгүн манна студияҕа туруктаах дьиэ кэргэн буоларын туһугар үлэлэһэр хамсааһыннары түмсүүлэр салайааччыларын ыҥырдыбыт. Онон биһигини кытары буолун олус интэриэһинэй көрсүһүүлэр күүтэллэр. Самаан сайыны көрсө дьиэ кэргэн декадатын түмүктүүр дьоро түгэни сахалыы сайаҕастык саҕалаатахпыт буолуохтун. Үтүө күнүнэн Чурапчы улууһун олохтоохторун уонна дьиэ кэргэттэрин барыгытын истиҥник эҕэрдэлиибит. Былыр-былыргыттан чурапчылар алаастаан олорбут буоланнар дьиэ кэргэн сыаннаһа уонна бу усунан өйдөбүлэ биһиэхэ үрдүктүк туттуллар. Ол иһин дьиэ кэргэн диэн уксунан икки киһи улахан эппиэтинэһи ылынан ол бур-буруо таһааран олох оҥостон олорор. Оттон биһи олохпут биир сүрүн суолтата буолар. Отунан эһитини бука барыгытын эҕэрдэлиибит, чөл буолун, уонна дьиэ кэргэнинэн иллээхтик, эйэлээхтик, биир киһи курдук сиэттиһэҥҥит иннин хоту дабайын, олоххо элбэх чыпчааллары ситиһин диэн баҕарабыт. Эҕэрдэ! Мин тулам барыта санатар эйигин Бэркистэр айылҕа саҥарар киилии Хараҥа түнэргэ ыйдаҥа күлүгэ Аһаҕас түннүкпэр эйигин көрдүүрэ Сүүнэн сулустар киирмии оонньуулар эн аккын сураһар сипсиһэр курдуктар Сүүнэн сулустар киирмии оонньуулар эн аккын сураһар сипсиһэр курдуктар Тэпсири тылыктын саҥа. Күндү доҕоттор, бүгүҥҥү үтүө күнүнэн эҕэрдэлииргэ тыл барар Чурапчы улууһа оройуона муниципальнай тэриллии баһылыгар Андрей Тимофеевич Ноговицыҥҥа уонна улуустааҕы оройуоннааҕы депутаттар советтарын председателигэр Афанасий Афанасьевич Захаровка. Күндү Чурапчым улууһун олохтоохторо, эһигини барыгытын дьиэ кэргэн аан дойдутааҕы күнүнэн, бырааһынньыгынан Чурапчы улууһун администрациятын тус бэйэм ааппыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Биһиги быйыл иккис сылын дьиэ кэргэн күнүн онлайн режимҥэ ылабыт уонна сыл устатыгар онлайн нөҥүө элбэх күрэхтэргэ, конкурстарга кыттан үлэлээн-хамсаан кэллибит. Онно барытыгар Чурапчыттан дьиэ кэргэттэр элбэх ситиһиилээх буолбуттарыттан биһи олус үөрэбит уонна астынабыт. Улуус дьаһалтата былырыын дьиэ кэргэн экономикатын сайыннарыыга туһулаан анал программа ылынан турар. Онно биһиэхэ Чурапчы улууһугар 7 тыһыынчаттан тахса дьиэ кэргэн баар буоллаҕына, бу программаҕа 4300 дьиэ кэргэн кыттан үлэлээн хамсаан ааспыта. Бу программа чэрчитинэн кинилэр 33 мөлүйүөннээх сыл түмүгүнэн дохуот аахсан тураллар. Ол курдук 5 тыһыынчаттан тахха куурусса, 700-тэн тахха сибинньэ, 300-тэн тахха теплица кэлэн уонна сир астара атын да көрүҥнэринэн дьарыктанан итинник дохуот ылан турабыт. Быйыл 2021 сыллаахха бу проекпытын эмиэ салҕаатыбыт. Ол курдук билигин эмиэ теплица аҕалыыта бара турар, 200-тэн тахса заявка киирдэ, сибинньэ оҕотугар, куурусса кэлиитигэр эмиэ заявкалар элбэх киирдилэр. Ону таһынан оттон онлайн режиминэн биһиги дьиэ кэргэммит бу отделын салалтатынан Бушкова Татьяна Петровна быйыл сүрдээх көхтөөхтүк дьону кытыннаран дьиэ кэргэн республикатааҕы конкурсугар бастакы миэстэни биһигиттэн Чурапчы улууһуттан Чакыртан Ануфриевтар дьиэ кэргэттэр ылан тураллар уонна үһүс миэстэни манна Шеломовтар диэн Бахсыттан ыллылар уонна эмиэ харчынан анал бириэмийэнэн наҕараадаланнылар. Ону таһынан аҕа күрэҕэр республикатааҕы күрэххэ эмиэ биһи дьоммут дьиэ кэргэттэрбит ол иһигэр Сылантан Макаровтар бараннар бу күрэххэ бастакы миэстэ буолбуттара уонна Болтоҥоттон Кривошапкиннар эмиэ үһүс миэстэ буоллулар. Аҕа күрэҕин улуустарынан ыытыыга биһиги республика үрдүнэн саамай бастыҥ күрэҕи ыыппыт улуус буолан тураммыт, бастакы миэстэни ыламмыт эмиэ анал бу бирииһинэн наҕараадаланныбыт. Түгэнинэн туһанан бу үрдүк ситиһиини ылбыт бары дьиэ кэргэттэри, дьиэ кэргэн отделын салайааччытын Бушкова Татьяна Петровнаны эмиэ итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Итинниктэрэ этэн туран биһиги улуус алалтата дьиэ кэргэни бөҕөргөтүүгэ ыытар политикабытын дьоммут-сэргэбит өйүүллэригэр сүрдээх улаханнык махтанабыт. Ол туоһутунан буолар бу кэнники сылларга биһиэхэ дьиэ кэргэн эбиллиитэ, ол иһигэр эдэр дьиэ кэргэттэр баар буолуулара уонна элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр сыллата эбиллэ тураллара бу саамай үчүгэй бастыҥ көрдөрүү үлэбит түмүгэ дии саныыбын. Онон өссө төгүл барыгытын дьиэ кэргэн аан дойдутааҕы күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин, эһиэхэ баҕарабын дьиэ кэргэттэргитигэр дьоллоох, соргулаах олоҕу, ситиһиилэри бары этэҥҥэ буолун, бииргэ түмсэн инникибит диэки өссө күүскэ сайдыылаахтык үлэлиэҕин, хамсыаҕын диэн эһигини барыгытын ыҥырабын. Махтал. Убаастабыллаах Чурапчы улууһун олохтоохторо, ытык мааны дьоммут-сэргэбит, күндү дьиэ кэргэн дьиэ кэргэттэрэ. Эһигитини бу аан дойдутааҕы дьиэ кэргэн күнүнэн Чурапчы улууһун депутаттарын аатыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Дьиэ кэргэн диэн бу норуот кэскилэ, государство тутула. Кини бу семейная экономика уонна семейная политика барыыта улахан суолталаах. Биһиги улууска уонна республикаҕа бу семейная политикаҕа олус улахан болҕомто ууруллар. Холобура, ити Андрей Тимофеевич. Санатан ааспытын курдук, былырыын бу пандемия кэмигэр биһиги семейная экономика диэн проегы олоххо киллэрэммит, бу пандемия курдук ыарахан кэмҥэ дьиэ кэргэттэрбитигэр балачча өйөбүлү оҥордубут диэн билинэбит. Онон дьон эргэ билинэр. Онон бу политика быйылгаттан эмиэ халханан барар. Онон бу биһиги Түмсүүлээх буоларбытыгар, биһиги бу улууспут хайдыылаах буолуутугар дьиэ кэргэн экономиката эмиэ бэйэтэ туспа акылаат ууран, өйү-санааны түмэн, эбии хаҥа проекттары киллэрэн бу улууспутугар хаҥаны киллэрдэ диэн үөрэ бэлиэтиибит. Бу семейнай политика диэн үрдээх улахан хайысхалаах уонна кэскиллээх политика буолар. Манна оттон бу биһиги ол государствоттан эрэ диэн буолбакка, хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ бу семейнэй сыаннастары, дьиэ кэргэн сыаннастарын өйүүр, өйдүүр гына, ыччакка тириэрдэр гына үлэ-хамнас барыахтаах хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ бу дьиэ кэргэн тутула буоларыгар сиэр-туом быһыытынан үлэ-хамнас барыытыгар сиэр-туом быһыытынан өйдөбүллэр баар буолууларыгар бу дьиэ кэргэн оруола олус улахан. Онон бу дьиэ кэргэн диэн дьэ эппитим курдук государство тутула, норуот кэскилэ, онон дьэ хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ бу Ньукуолун күнэ буолаары турарынан эҕэрдэлээн туран сырдык алгыһы ылыныахайыҥ диэн баҕа санаабын тириэрдэбин уонна доруобай буолун, дьоллоох буолун, Чурапчыбыт сайдыытыгар бу биһиги дьиэ кэргэттэрбит үүнэн-сайдан, чэчирээн, бөҕөргөөн бу Чурапчыбыт сайдыытын тэрийэ турдунар. Өссө төгүл бырааһынньыгынан ититик истинник эҕэрдэлиибин. Решением 35-й сессии Улусного районного совета депутатов муниципального образования Чурапчинский Улус район Республики Саха-Якутия за многолетний добросовестный труд и огромный вклад в социально-экономическом развитии Чурапчинского улуса присвоить звание «Почетный гражданин Чурапчинского улуса» Кузьмину Григорию Эдуардовичу, врачу-терапевту высшей квалификационной категории, заслуженному врачу Республики Саха-Якутия. Григорий Эдуардович дириҥ билиилээх идэтин ирдэбиллэрин өрө тутар умсугуйан үлэлиир үтүө-мааны майгылаах быраас. Медицинскэй факультеты бүтэриэҕиттэн терапевт идэтин баһылаан, үлэтин Чурапчыттан саҕалаабыта. 1976 сылтан терапия отделениетын салайан, Покровскайга үлэлээбитэ. Тапталлаах улууһугар төннөн кэлэн 1989 сылтан сүүрбэ биир сыл терапия отделениетын салайбыта. Амбулаторнай уонна стационарнай эмтээһин икки ардыгар үлэни тупсарбыта. Саҥа эмтиир ньымалары киллэрбитэ, отделение үлэтин показателларын тупсарбыта. Григорий Эдуардович тулхадыйбат тулааһыннаах ыарахаттартан толлубат, тыа сирин биир үтүөкэн бырааһа буолар. Күн бүгүн кини үөрэппит, такайбыт терапевт быраастара республика араас муннуктарыгар айымньылаахтык үлэлииллэр, кини бэрсибит опытын туһаналлар, махталынан ахталлар. Григорий Эдуардович Кузьмины эҕэрдэлиир киин балыыһа дьаһалтатын аатыттан главнай бырааһы тэрийэр методическай үлэҕэ солбуйааччыта Александра Васильевна Седалищева. Саха бастакы бырааһа Прокопий Нестерович Сокольников аатынан киин балыыһа убаастабыллаах ветераннарын Надежда Николаевна уонна Григорий Эдуардович Кузьминнары бүгүҥҥү дьиэ кэргэн күнүнэн киин балыыһа администрациятын профкомун коллективын аатыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Уонна бүгүн биһиги ветераммыт, коллегабыт Григорий Эдуардович улуус бочуоттаах аатын, үрдүк аатын ылан, бүгүн ити наҕараада онлайн туттарылынна. Онон биһиги Григорий Эдуардовиһынан киэн туттабыт, киниэхэ доруобуйаны, дьолу-соргуну, ситиһиини баҕарабыт. Уонна бүгүн бу үөрүүлээх күҥҥэ биһиги Надежда Николаевнаҕа уонна Григорий Эдуардовичка бу эҕэрдэ сурукпутун, Григорий Эдуардовичка бу бэлэхпитин онлайн туттарабыт уонна суол аһылынна да эһиэхэ бу үрдүк наҕарааданы уонна биһиги эҕэрдэбитин туттарыахпыт диэн эрэннэрэбит. Күндү доҕоттор, маайын этэн аһарбытым курдук биһиги айылгы айар хамаандата Чурапчыбыт улууһун араас нэһилиэктэрэ кэрийэ сылдьан дьикти үчүгэй бигэ туруктаах дьиэ кэргэннэриттэн видеосюжеты оҥорбуппут. Ол курдук билигин көрүн доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр биир дьарыктаах, биир идэлээх, олус иллээх-эйэлээх дьиэ кэргэннэргэ ыалдьыттаабыппытын Ульяна Дмитриевна уонна Александр Александрович Поповтарга биһиги ыалдьытан кэлбит. Бука бары болҕомтону экраҥҥа. Үтүө күнүнэн күндү Чурапчы улууһун ытыктабыллаах ыалдьыттара биһиги бүгүн сааскы аламай күн ыалдьыттыы кэллибит. Бука бары билэр, ытыктыыр ыалбытыгар Ульяна Дмитриевна уонна Александр Александрович Поповтар дьиэ кэргэттэригэр. Бастатан туран, дьиэ кэргэн декадатынан тиитик истиҥник эҕэрдэлиибит уонна бу өр кэмҥэ бииргэ олорон, эһиги иллээх, эйэлээх дьиэ кэргэн символа, бэлиэтэ буоллугут. Оннуттан биһиги көрөөччүлэрбитигэр бу иллээх, эйэлээх дьиэ кэргэн кистэлэҥнэрин, бэйэ-бэйэни убаастаһыыны, таптал хайдах буоларын ону кэпсэтиэхпит. Үтүө күнүнэн Чурапчы улууһун олохтоохторо, эһигини барыгытын дьиэ кэргэн күнүнэн эҕэрдэлиибит. Биһи ыал аатыттан. Биһи Поповтар дьиэ кэргэн 1985 сыллаахтан холбоһон бииргэ олоробут. 36 сылбыт буолар бу бэсиэн күргэ үс күнүгэр сылайдалаабыппыт. Оттон бастаан билсэрбитигэр биһиги ол 2984 сыллаахха мин Благовещенскайда институту бүтэрэн, ылан да интернатурабын баран-баран кэлбитим. Распределениенан манна кэлбитим. Онтон кэргэн буолуохтаах киһим диэн быллааммыт. Александр Александрович үс сыл устата Ленскэй улууһугар договарын толору үлэлээн баран эмиэ ол сайын кэлбитэ. Чурапчы улууһугар иккиэн киин балыыһаҕа үлэҕэ киирбиппит. Онтон биир коллективка үлэлиир буоламмыт, оттон билсэрбит, көрсөрбүт, үлэ да хайысхатынан буоллун, общественнай да үлэ буоллун, элбэхтик алтыһан, да хайда эрэ эдэргэ дылы харахпытынан хайхаһан, сүрэхпитинэн сөбүлэһэн холбоспуппут. Оччоно бэйэбэр 1985 сыл сааһа наһаа ыраас, чаҕылхай, кырдьык даҕаны маннык тапталга киһи туохтан кынаттанан дуу, хайдах дуу наһаа үчүгэй умнуллубат саас. Оннук олох миэхэ өйбөр-сүрэхпэр олох хаалан хаалбыта. Билиҥҥээҥҥэ ото хаала сылдьар буоллаа дии. Оччоҕуна ити ыһыах күн эһиги холбоспут эбиккит Ааһа, оччо ыһыах күннэригэр. Хас хас сыл аайы ыһыах эһиэхэ эмиэ бэйэҕитигэр семейнэй бырааһынньык курдук буолан тахсар. Оттон билигин буоллаҕына холобура бырааһынньык бэс биир күнэ диэн национальный туох ыһыахпыт бырааһынньыкпыт. Биһи буолаанна бэс ыйын 23 күнүгэр холбоспуппут свадьбабыт. Оччолорго урукку эргэр столовой баар этэ. Ити билиҥҥи симиир тугар миэстэтигэр эмиэ онно халайбалаабыппыт усулуобуйга. Онтон уонна эһиги тапталгыт били үлэҕит үлэҕит үлэлии сылдьаҥҥыт көрсөн ол үлэ кэмигэр хайдах эрэ умайан, тыллаан, арыллан киирэн бардаҕа дии. Ону төһө өр билсибиккитий? Ол кэнниттэн төһө хас сыл буолан баран холбоспуккутуй? Хас кэм? Оттон биһи 84 сыллаахха киин кэлэн баран ортолонаа бииргэ уже билсэн бардахпыт. Хайын ровно хубуотунньуктар буолаллар этэ ол кэмҥэ окко үлэлии барар этибит. Ону мин эдэр киһи били кэргэнин туох буоламмын ол окко хубуотунньукка хайаан да ыыталлар этэ. Онно тээр дьоннор аҕайахтар буола балыыһалар иннигин кинилэр тыстыбар бараллар этэ. Онтон онтон халтаан хайдар барыта маннык. Оннуосунан биир амбулаторияҕа үлэлээбиппит. Урукку амбулатория была урукку ЖКХ хонтуоратыгар этэ. Олох рядом кабинеттаах этибит. Онуттан иһин биир хайаан да көрсөр билсэр буллаҕым дии. Онтон улууска хаамай биллэр дьарыккыт тема үлэҕит таһынан бу олох туох баар тэрээһиннэргэ буоллун, туохтарга буоллун олох көхтөөх кыттыыны ылаҕыт уонна бу холобура бу кэннигэр көстөр бу транспорттар, Улуу Кыайыы туоһулара, холобура биһиги Кыайыы параадын киэргэппиттэрэ. Ону бу дьарыгы хайдах Мин ити Күжила оҥоһуутунан таксирмиинэн дьарыктанабын. Студенныы сылдьан төрдүс курстан лаһаҕалаабытым. Саха государственнай университеты үөрэнэ сылдьан. Онтон ыла дьэ айас илиибин ыһыктыбакка наар күндүрү-күнүстүрү субуота бассайын наар онон дьарыктанабын. Ханна да эрэ Киинэ театрга дьоппун бүтүн эттэххэ. Үрдээх хараҥа киһибин. Ол гынан бу дьарыгым бэйэтэ хайда-хайдан муйуста-муйуста киһини дьарык киһини бэйэтэ иитэр. Тоҕо кини наадалаах дьарык. Онтон буллаҕына ох мунньуста мунньуста наһаа элбээн аны музейга кубулуйан хаалла. Инньэ анан ол оҥоһуута тупсарыыта наар биһи өйбүтүгэр санаабытыгар сылдьар. Түүннэри-күнүстэри наар хайтаан эмэ тупсарбыт киһи диэн онно сылдьабыт диэххэ. Александр Андреевич оттон ити этэрин курдук хоббилаах дьарыктаах. Ону онтукайым биир наһаа сөбүлээбитим. Усын творческий киһи хаһан баҕарар интэриэһинэй буолла дии. Элбэх идеялардаах, ол просто туох эрэ оҥоруутунан, чучула эрэ оҥоруутунан буолбатах. Уопсайынан туох баар атын маннык аан дойдуну да көрүү буоллун, маннык бэйэбит олохпут да буоллун, уопсайынан хайаан да кини бэйэтэ туһунан санаалаах, интэриэһинэй туох эрэ дииллэрдээх. Хайдах уопсайынан интэриэһинэй киһи буолан ордук сөбүлээбитим буолла диэххэ. Ураты эйгэлээх уонна ураты көрүүлээх киһи хайаан даҕаны өйөбүлгэ наадыйар. Бытта Александр Наадыйан буолла. Киһи хайдах отон ырахан дьарыктанарга, үлэлииргэ, онно хайаан да аттыгар көмөлөһөр өйүүр өйүгэн биэрэр киһи наада. Дьоно Ульяна Дмитриевна олох бэйэн эмиэ ылсан кинигэ тэҥҥэ сылдьыһаҕын да? Бу дьарыга? Мин кини дьарыктанарын чуучула дьиҥэр сүрдээх кирдээх үлэ. Наһаа элбэх раствордардаах, наһаа элбэх быыл-буор түүтэ эгинэ. Ону мин балана тоҕо тулуйбуккунуй диэтэххэ оҕолорбутугар интэриэһинэй буоллун диэх курдук. В первую очередь хайдар оннук курдук санаан ылбытым. Онно баҕар оттон уопсайынан маннык кэрэ эйгэҕэ оҕону иитэр ордук туохтаах диэн. Ону онто улахан кыыспыт буоллаҕына бэйэтэ пластилинынан үчүгэйдик оҥорор. Оскуолаҕа сылдьан уже биэс сааһыттан оҥорон барбыта. Эмиэ дьэ кыыллары үһүөллэри, дьиэ кыылларын ордук оҥорор этэ кини. Оннук курдук дьэ эмиэ элбэхтэ оскуолаҕа сылдьан быыстапкалаабыта. Оннук курдук. Буолбут буоллаҕына идиэтин били сыыһа охсон илиитин туохту-туохту дии өлөр-өлөр өтүйэнэн саайан наһаа оннук уус диэбэппит гынан баран дьиэтигэр эр киһи маннык оҥорор үчүгэйдик топсайынан ааха Ол аата ол аата Александр Александрович дьарыга эһигини биир бииргэ түмэн хайдар эмиэ туспа сайдарлары олук буоллаҕа дии оҕолорго. Оннук болор була. Оҕо уһаммаса даҕаны имбир көрө сылдьар пассивно. Ону төбөтөр хаалан иһэр, онтута мунньуллан иһин кинини эмиэ туоххара үчүгэйгэ туохтур ыйар үчүгэйгэ тардар диэбиккэ ыытар. Онтон бу баараҕай оҥоһуулары оҥороргутугар бу хайдах ким көмөлөстө, бүтүн дьиэ кэргэнин оҥордугут дуу, хайдах хайаатыгыт? Бу оҥоһуулар балыыһалар биһи осуйа кылаайы хайтары туох буолбута. Главный врач Сотников барнаһаҕаламмыта маннай. Онно буллаҕына Протодьяконовка Герой Советского Союза анаатыла диэн Ким Владимир Андреевич кэлэн эппитэ. Дьону хайтаама бу кыайыы күнүнэн аны кыайыы күнэ чугаһаан барбытынна как раз апрель бүтүүтэ. Онно давай билетиэххэ тугу оҥоруохха диэбитэ. Дьэ онно сүрдээх үчүгэй, сүрдээх бэйэм да сүрдээх идиэйэни ыллым даҕаны сүрдээх заводнойбун түргэнник оҥоробун. Бу пушка оҥоробун. Баран көрөбүт да. Көрүөххэйин Бу бастакы оҥоһуу диэн. Бу бастакы оҥоһуу. Ити 2005 сыллаахха бу. Ити раз тоже была ему было. Онно Володя оччого туохта хайдахтан пушканы да оҥоро сытан оҥорботох киһибин. Кааската да сорокопятка. Дьэ сүрдээх түргэнник бары бары бииргэ балыыһа коллектива уолаттар бары көмөлөһөннөр материал булан бүтэ биир күнүнэн бүтэрбиппит. Киэһэ бу мантыга ытар Өссө диэ. Утар хара бураҕын ортор чө бурулуур маннык. Көрө наһаа үчүгэй. Аны олаана ахсыска бүтэрбитим, тохсуска уже майга парака диэбиппит. Вера Захарова по два самолета уоллана иһин аны а главный бырахым Коркин Александр Иннокентьевич дьэ кытаанахха биир адьадаах эдьиийдээхпит онно тыыннаах этэ дьолго кини. Вера Кирилловна дьону эмиэ тутуохтар оҥоруохха диэбитин сомньоох буолан устугудан устугуран иһэн дьадьахай. Мин ол кэмҥэ бэйэм балыыһаҕа профсоюз председателэ. Инньэ гынан депутаттарга наһаа интэриэстээх кылаан диэн коллективым тугар. Аны ким Владимир Андреевичтын уопсайынан аһан чүрдүк үлэлээбиппит. Ким главнайдар эрдэҕинэ, ким профсоюзтары үрдээҕин өйүүр этэ, уопсайынан коллективы профсоюз түмэр буолла. Ол коллектив түмсүүлээх буолла даҕаны үлэтэ тахсыылаах, бэйэ-бэйэни кытта маннык өйөнсөн, өйдөһөн олорорго, үлэлииргэ-хамныырга наһаа оттон туох улахан оруоллаах. Туох биир өрүккүт били благотворительнай тугунан дьарыктанаҕыт дии. Доруобуйалара хааччахтаах дьоҥҥо сылын ахсын хаччынан бириэмийэ. Оттон ол бу хайтара туора өссө туһалаах буоллун диэммит музейга хаччы хомуйабыт көрбүттэригэр ол хаччыны буоллаҕына мунньан-мунньан кыл быһыытыгар декадаҕа инбэлииттэр обществолар бэлэхтиибит. Ону төһө баарынан олор манныгы дьылларга уоҕата хаччы даже. Бу сүүрбэччэ сыл буолла бу музей. Билим була мунньан-мунньан була мөлүйүөн аҥара биэһэн тыһыынча буолла. Ити быйыл хаас илдьэн туттарбыт. 500 500 тыһыынча биэһэн биэһэн тыһыынча. 500 биэһэн тыһыынча. Баран музейы көрөбүт да. Аа, дьэ көрөбүт. Бу биһиги Василий Иванович Романов, Александр Александрович ииппит аҕатын аатынан музейга киирэн турабыт. Олус баай музей эбит, оннуттан манна хас биирдии киһи кэлэн көрүөн сөп, биир мөһөөх киириитэ хоккуобайдаах, онно ол киириитэ сыл түмүгэр доруобуйаны хааччахтаах дьоннор обществоларыгар көмө быһыытынан барар. Онон билигин бу музей туһунан истиэх. Чучулан да хаҕалаабытым студенны сыдьан аҕа төрдүс курстан. Онтон да хыйы баайдьа хомулла хомулла мунньуллан мунньуллан бэйэтэ хыйы музейга куолуйда. Онон туора туһалаах буолун диэн ити хачча киллэрэбит. Ону буоллаҕына мунньаммыт инбэлииттэргэ үөрүө, инбэлииттэр орто буолар. Ону наадалаах буолла, инбэлииттэр көмнү кинилэр өлбөхтөр кыахалара буһа. Ото бу музей саамай улахан адьырха кыылларын бу көр эһэ баар. Бу эһэ туһунан кэпсиигин. Эһэни буоллаҕына миэхэ Тополинтан Бантинтан диэн табаарыстаахпын. Петя Бантинтан ол кини ыппыт тириитин. Вот бу кабан. Кабаны көрдөрүү. Ити кабан биһи Саха сиригэр хуох буллаҕа. Кэлбит тиилэ да хуох бууксайынан. Кабан, барсук, буобура. Буобалар була Оренбургска областан кэлбиттэрэ. Бэлэ Моңголдан. Онтон манна атыттар бары маннааҕылар. Отох боламын ыркатабын. Олоро атын иһиттэргэ сыахтарга элбэх буолна өлүллэ. Биир киһи сүлэр, биир киһи тириитин астыыр, иккис киһи тугун оҥорор тугун тулушебытын этин илиитин анаан диэбиккэ төбөтүн. Уопсайа манна хас кыл баарый? Манна 405 этилэр аһыт. Тэбиллибитэ буолар. Кыл аайы үстүү түөртүү эбиллэн иһэр. Биэстии уонну чучула. Онно олох бу туох эбитте бу флора, фауна, Саха сирин туга айылҕата барда туох этэй көстөн көстөр гына чөй баадык оҥорбукку дии. Бу манна ким көмөлөһөрүй яха ол эн бэйэн холору Маны мин бэйэм бултаабаппын, манна дьоннор бултатахтана аҕалан манна тиксэрэллэр. Оҥорор буллахпына оҥор туһанар туһан дииллэр. Дьэ оҥоро сатыыбын кылларына. Көр ол летучай мышь баар. Кыракый да халгынтан үчүгэй баайдык хамсыыр. Манна генерал баллар. Бу дьоҕус баҕайы дьиэҕэ олох хас биир кыыл барыта наһаа үчүгэй көстөр уонна уонна ол кыыллар уратылара диэн биир хамсаныынан турбаккалар эрэ кинилэр дьиҥнээх олохторуттан бу олох тыыннаах курдук көстөн тураллар дии. Бу манна бу музейга самый редкий экспонат ханныгый? Наһааннык тухта бары редкэйдэрэ. Бу куһун да манна хороҕор бар. Холо чыккымай манна оох. Ама туоху хайдах барынан редкэй эһэни кабааны ааттык. Это дьиҥ киһи интэриэһиттэн буолла. Холобур ол кыра кутуйаҕы вообще мэлэ көстүбэт. Дии. Ол кутуйаҕынан дьарыктанар киһиэхэ ити дефицит, редкость, сибиэхтэр барыта хамсыыр. Манна тоҥ олдоххо. Бу куобахтар бу бу куобах оҕото баар бу кинилэргэ эмиэ демократическая демографическая проблема. Бу киэргэнэн бу куобахтар сылдьаллар, оҕолору хоотуон аны оҕолор туох электрососканан аһыыллар. Бу раз кустар хотуттан хоҕуруттан кэлбит хоту мустан оҥоруттан игин кылларын иннигин аһаны дьон көмөлөһөллөр. Бэйэм хайтаан бултаабаппын. Бу балар эмиэ хамсыыллар диэ барда. Хамсыын. Балерина Бу. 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 Браво. Наушниктаах утта. Аны саха кыыһа куобах. Бу хомусчут куобах. Олоҥхоһут оҕонньор. Онтон аны бөттүтүгэр бу туохтар бааллар Ээ, манна балыктар бааллар. Балыктар түбүтэрэ. Бу улахан хода бу мырыла генэ. Ээ, мырылаҕа тидик улахан баар эбит. Мырыла кенелин үрэххэ ну Поповцин балыксы бүчүк киһи бултаабыт соддон. Онтон бу тоҕо кириэстээҕий? Ото бу кэпсээҥҥэ майгыннатан. Генерал Щука. Типа этого. Надо бэйтин витрина его. Бу болланы туох сиэгэн росомаха. Спортивный тренажерный зал. Спортивный. Спортивная чурапча. Бу эмиэ барта хамсыыллар. Аа, барта хамсыыллар. Ты, арай түүн туран кыдьыктыы дьарыктанан киирэн барар курдуктар дии. Ото киһи хамсыыр да оҥорото ыннык бириэмэ. Уонна Олору бу мастар дыһаччылы устарана хайахсыттар. Хайахсыттар да. Хасылылар ду. Мастар дыһаччылы. Аны олору кэллэ. Тоқтан биир. Кыайда, кыттарда диэбиккин. Манны. Дьиҥнээх кырдьык Атыннык онно ол ити кыһыл формалаах Олимпиадалар Артакинова, Балынец, Мохсорко. Мына оҕолор кэллэхтэринэ наһаа сэҥээрэллэр оҕолор. Хорохугун наһаа тириэргиэ. Олох саһылы тутан сиэн эрэрдик. Тутан, тутан буолуо. Олох хас биирдии хамсаныыта тойо дьиҥнээх баҕайытык олоххо баар курдук биэрэр эбиткин диэн. Атын гына атыын, оҕолор атыгын. Егер оҕо туора туох хабары санаата, өйүгэр санаата хараҕар аны көстүүнү, кэрэ көстүүнү. Ну, тустуу буолуохта, Мартыновтар, братья Мартынов тустуу Бу, бу, бу да. Мартынов, Мартыновтары көрдөрүү. Хара баттаһай буолла. Ол хара батты. Сеня Мартынов. Я Кирилл. Сенан эдэр ыччаттарга, оҕолорго, эдэр дьоҥҥо, улахан да дьоҥҥо этиэм этэ. Хайаан да киһи туора дьарыктаах, булуохтаах. Оччоҕуна кини олоҕо интэриэһинэй, ону дьоҥҥо туһалаах. Ону уола сүрдээх киһи хаһан эрэ түбүктээх буолар. Холобура мин бу 4-5 сыл устата чучуланан, чучула оҥоһуутун дьарыктанан сылдьабын. Үлэм кэнниттэн киэһэ субуота баскыһынньа онтуга иһин барсан умуйсан бу дьоҥҥо киһи кыбыстыбакка эрэ көрдөрөр. Онно бу туох эрэ оҕолор олохторун нэһилиэнньэ эҥҥэ туох эрэ саҥаны биэрэр, сайдыыны. Кэлэннэр манна көрдөхтөрүнэ туох эрэ үчүгэй кыымыгар кыыма киирэн хаалан үөскээн хааллаҕына кини кэнники тугу эрэ уһаныахтарын да сөп, үчүгэй оҥоруохтарын наада. Бу биһи музейбыт иһин туһалаата диибин инбэлииттэргэ. Үбүччэ сылы мөлүйүөн аҥаара курдук биэрдибит. Уонна кинилэргэ өйдө улахан төһүү. Онно уопсайынан киһи дьарыктаах буоллаҕына бура буолбакка холобура спордунан, физкультуранан, балыктааһынынан иин дьарыктаныахха наада. Оччоҕуна киһи чэгиэн-чэбдик буолар. Онно атыҥҥа куһаҕаҥҥа арыйдыйбат. Наар үчүгэй эрэ туохтуур, аныыр. Оттон бу бүгүн бу дьиэ кэргэн күнэ буоларынан дьиэ кэргэн ыал уопсайынан бэйэ-бэйэлэрин ытыктаһан, убаастаһан уонна өйөнсөн, өйдөһөн олоруохтарын наада оннуттан үйэлээхтик уһуннук олорор буоллаан дии. Оннуттан ити эппитин курдук дьарыктаах буоллахха кырдьык киһи. Атыҥҥа куһаҕаҥҥа иһин этэргэ дылы убаммакка дьиэ кэргэнин туһугар, оҕолорун тустарыгар кинилэр инники өттүгэр хайдах дьон буолан улаатан таххалларын туһугар кыһаллан олоруохха наада. Барҕа махтал, наһаа үчүгэй сырыы буолла биһиэхэ наһаа познавательнай, элбэх элбэх саҥаны биллибит, көрдүбүт уонна кырдьык даҕаны эһиэхэ эһи дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу-соргуну, чэгиэн туругу баҕарабыт уонна бигэ тирэхтээх буолуҥ. Куруутун бу курдук биһиэхэ эдэр дьоҥҥо холобур буола турун уоннаттан биһиги эһиги холобургутунан эмиэ оттон ытыктаһар бу маннык туора уопсай биир интэриэстээх буола сатыыр тугу эрэ көрдөнөр үтүөҕэ сырдыкка дьулуһар буола туруохпут этэ буоллаҕа дии онон дьэ оҕолоргутугар сиэннэргитигэр или эйэни дьолу соргуну уонна оттон күндү көрөөччүлэр бу хамсык кэмигэр бары бэйэ-бэйэтин харыстаан харыстанын уонна бу Буратино курдук мааскаҕытын кэтэ сылдьын. Күндү доҕоттор, биһиги бу курдук олус интэриэһинэйдик Поповтар дьиэ кэргэттэрэ баран ыалдьыттаан кэлбиппит. Онтон бу кэмҥэ Кытаанах нэһилиэгэр Элеонора Дьяконова Пономаревтар дьиэ кэргэттэригэр ыалдьыттаабыта. Кинилэр эмиэ ол сүөдүктэринэн оҕо сынньалаҥын үчүгэй баадык тэрийэн олорор эдэр ыал буолаллар. Онон бу кини сырыытын көрүөхэйин. Кытаанах нэһилиэгин биир кэрэ көстүүлээх сиригэр-уотугар турар Пономаревтар дьиэ кэргэн тэлгэһэлэригэр кэллибит. Ол курдук дьэ бу эһиги көрөргүт курдук олус тупсаҕай көстүүлээх, оттон бэйэ оҥоһуктарыттан көлүөһэттэн, ол эбэтэр дьиэ кэргэн ыал аҕата олус тупсаҕайдык оҕолорго аналлаах сынньалаҥ тэлгэһэни тэрийбитин билигин киирэн көрүөхпүт. Дорообо, Лена. Дорооболорун. Аха, дьэ кэллибит. Онуттан аха, тэлгэһэбитигэр кириэхэйин уонна дьэ туох, хайдах, туохтан оҥорбуттарын билигин ыал аҕа баһылыга дьиэ кэргэн тэлгэһэ хаһаайына бэйэтинэн дьэ кэпсиэҕэ, сүрдээх сидик сырдатыаҕа. Ити күнүнэн Михаил дьэ уонна бу быһа холбонон олорор биһи күндү көрөөччүлэрбитигэр пожалуйста дьэ туохтан хайдах туох сыалтан дьэ бу курдук олус тупсаҕай үчүгэй оҕо сынньанар площадкатын дьэ оҥордун хаһан хас сыллаахтан бу курдуктун тэрийэн мин биир сылын ахсын эбэн иһэр буоллаҕын дии дьэ пожалуйста сырда эрэ Улахан кыыһым эргэ тахсыбыта, үөрэнэ сылдьан онтон оҕоломмуттара, кыыс сиэннэммитэ. Дьэ онтугабар аны оонньуу иһин диэммин оттон оонньуу иһин наада буолан онно оҥорбутум. Диэммин анааммын оттон хааман иһин барбытыгар аны оонньуу иһин наада буола уһаайба иһэ диэн Дьиэнэн бу оҥорбутум. Дьиэнэн дэриэбинэ оҕото барыта кэлэн оонньуур. Аха. Ону Аайын буолла даҕаны. Көрдөххө үксэ көлүөһэттэн оҥоһуктар. Барыта көлүөһэттэн. Аха. Ону дьэ хайдах бэйэн туох санааттан бу курдук маһынан иин буолбакка көлүөһэнэн үрдээх оттон аныгылыы эттэххэ оригинальнайдык тупсаран оҥорбуккун диэ. О, интэрниэккэ телефоҥҥа көрөн аһарбытым. Ол сиэрим хаамарын аҕана ону көрүм ээ оннук оҥороллор эбит диэммин ону көрөммүн ол онто иһиттэрэммин оҥорон дьэ уонна барытын тупсаран ол телефоҥҥа кэм борустуой иһин оҕустар эбит ону тэбээм үчүгэйдик оҥорору сөбүлүүбүн үчүгэй тугу көстүүнү онту Уонна барытын тупсаран ол барыта тугунан бу жирафа ол мас уонна ол туга көлүөһэ онон туохтаам уонна ити ол хараҕа иһин били кэчиэрбэ баарка хаппаҕа иһин буолар. Тугу наһаа биһирии көрдүм карусели. Маннаттан доҕоттор олох карусель кытаанах нэһилиэгэр баар эбит. Манна кэлэммин каруселлаан бараммын Олом иим эргийдэ диэбиккэ киирэн көрүөххэйин. Бу уопсай састааба туохтан турарын, оттон хайыгын кыратык кэпсээр пожалуйста. Буоллаана суох. Туадик устуубиссатын пассивнига. Эргэ били дьалкыйбыт туохпун уларыта бараммын барахпаппын барытын мунньан иһэбит. Онон тугун саҥа пассивник уонмун. Олоппут. Курдук Михаил оттон көлүөһэттэн оҥорорун таһынан быйылгаттан быйылгаттан хаалаатын дии. Быйыл кыһыҥҥаттан. Олус үчүгэй сиэдэрэй тупсаҕай аныгылыы көстүүлээх бу курдук мастан кыһаан оҥоһуктары оҥорор буолбуккун. Дьэ бу туһунан хайдах оттон станокка специальный станок атлаһан хайаан оттон Оттон бу уһанабын, оттон уруккаттан уһанабын ити. Дьиҥинэн талаан баар уруккаттан. Ону куопар буоламмын, эрдэ куопардыы сылдьаммын, куопар киһи бириэмэтэ суох. Наар массыынаҕа көрүнэҕин, хайыыгын, холобура, ордук инньэ гынан бириэмэ ону инньэ гынан дьон билбэттэр, оттон билигин бу Бириэмэлээх буоламмын оттон сахалыы эттэххэ тылгыт иллэ мин буоллаҕа дии. Инньэ гынан тугун аһытыахпыный бу хаас куоракка киирэммин бу лобзигынан быһалларыгар ымсыырабын. Уустар иһиттэн интернеккэ көрөбүн. Кыргыттар иһин быһаллар үчүгэй баайытык олох. Онтон Ымсыырабын. Аһа. Бу холобура бастакы бэйэм холонуун буоллаа дии быйылгаттан. Аһа. Бастакы холонуу диэтэххэ күндү көрөөччүлэрбит олус аккуратнай, барыта оттон уурбут-туппут курдук. Онуттан бу Михаил эн бэйэн оттон маннык гынаҥҥын бизнес да быһыытынан атыыга даҕаны таһаараҕын буоллаҕа дии. Аа, бу атыыга диэммин оҥоробун, акаас да биэрэллэр. Бу курдук Пономаревтар дьиэ кэргэн олус сиэдэрэй тупсаҕай оҥоһуктары оҥороллорун таһынан өссө эт-хаан өттүнэн бу киһи бигэ туруктаах доруобуйалаах буоларын туһугар сайыҥҥы оҕуруот олордуутунан дьарыктаналлар. Оҕолор буоллуннар, сиэттэр буоллуннар сайынын кэллэхтэрин ахсын оттон оҕуруоту олус үчүгэйдик көрөллөр. Онон дьэ билигин дьиэ хаһаайкатын кытта Еленалыын кэпсэтиэхэйин. Дьэ Елена, бу курдук көрдөххө оттон тэлгэһэ иһигэр сыалай түө теплица турар. Дьэ бу баһаалыста дьэ оҕуруотун теплица туһунан сырдат эрэ. Биһиги бу уһаайбабытыгар төрүччү 96 сыллаах кэлбиппит. Ол курдук 25 сыл буолла илиибитин оҕуруоттан да бу буортан араарбаккабыт, оҕуруотунан дьарыгырабыт. Оҕуруотунан дьарыгырык оттон бу биһиги оҕолорбут отон доруобуйалара этэҥҥэ буолуутугар, чөл буолууга, иммунитеты күүһүрдэргэ иҥэмтэ туһуланар диэн эттэххэ, боростуойга эттэххэ, аты сайын мустубуттаҕына барытын оҕуруокка буолбут илиибитин араарбакка үлэлиибит. Ол курдук бу былырыын эбии дьиэ кэргэн экономикатын сайыннарыы программанан эбии теплица ылбыппыт. Устан, иэнэн абыраллаах баҕайы программа үлэлээн эрэр, онон үчүгэйинэн туһанан бу программаҕа кыттын, ылын, оҕуруотта олордун диэн сүбэлиэм этэ диэби курдукта баҕаһынаабыт кэрдиибин. Маны таһынан биһиги оҕурутаан дэлэччи олордубутуна дэлэччи ылабыт. Аны дьонун соһуйаллар ахан ханна гынаҕыт үбүлүгэрэ барытын диэн. Аты күн бүгүнүгэр дылы Европа таһын сии олоробут. Иччи аха уонна бу саҥа хааланан эрэр саҥата таһаатталаатыбыт. Тоҥхото олордоро астарбыт диэнтэн оҕурсу, помидор, те обычно оҕустар сөп, перец, картошка, Олох свекла, морковь били этэргэ диэри бэйэҕит сиир ылар эрэ рассадаларгытын олордоҕут. Аха. Эбэһэт муннук. Аха. Уоннуттан хайа баҕар дьиэ кэргэҥҥэ син биир оттон ханнык эрэ оҕуруот аһын били көрүҥүн элбэҕи олордоллор. Эн бэйэн оттон ханнык оҕуруот аһын Эһиэтин холобура оҕурсуну манны сиирбитигэр оннотон кэнсиэрбэ туттуллар. Ону таһынан самый-самый олох күүскэ санааларын чыыстабай семьяттан биир киһи ордубакка өлүүлэрэ помидор уонна перец. Ааһан азикалаах олохторо оҕотуттан тиийэ бары ынырдык сииллэр. Переһи сигэйдии да иилэр оҕолор олох тута сылдьаннар өһүбүллэр да өһүбүллэр. Да помидор игин эти да барбаккын Помидоры бараньалыыбыт даҕаны, азикалыыбыт даҕаны араас концертка томатнай пастанан. Оннотон бу оҕуруот аһын күһүнүгэр хото ыларгытыгар бу дьэ консервирование үлэтигэр оттон оҕолор сиэттэр төһө ийэхиттэн көхтүнэм дьэ оҕолор сиэттэр Атын сиэттэр буолана пока кырала гыммытын кирэн ийэ тахпала инаҕал манаҕал диэбит курдук кыһыдьаллар оттон кыргыттарым ол тэбис-тэҥ биир улахан кыһым ыал кыра кыһым студентка Ол аата оттон сайын бу оттон маҕаһыынтан атласпаккаҕыт бэйэ бу оҥорон таһаарбыт продукциятын оҕуруотун иҥэмтиэлээх аһынтын бэйэлэрэ оҥорон таһаарбыттарын сүрдээх үчүгэйдик оттон битэмиинэ оҕолорго сиэттэргэ сиэтэн бу курдук Пономаревтар дьиэ кэргэн олус туһалаахтык үчүгэйдик сайылыыллар диэммит этэбит. Күндү доҕоттор, бу курдук биһиги олус иллээх, эйэлээх, ураты дьарыктаах уонна түмсүүлээх бай дьиэ кэргэттэргэ ыалдьыттаатыбыт. Онтон бу хомойуох иһин хас биирдии киһиэхэ бэриллибэт. Сорох-сорохтор соҕотох сорсуйан кырдьаллар, сорохтор сүрэхтэрин аҥарын сатаан булбаттар. Ким эрэ айылҕаттан кыбыстанньаан, ким эрэ үлэтигэр бүк түһэн, эбэтэр ким эрэ куһаан дьаллыкка ылларан, сүрэҕин аҥарын көрсүбэккэ кырдьар. Ону ол Оннук буолбатын туһугар соҕотохсуйбут сүрэхтэри холбуурга сыаллаах соруктаах биһиги Чурапчыбыт улууспутугар 90 сылларга суорумньу түмсүүтэ үллээн саҕалаабыта. Онон билигин билсэн кэбиһин студияҕа биһиги ыалдьыппыт Константин Николаевич Жирков кэлэн олорор. Ону биһиги киниттэн бүгүн атах тэпсэн олорон кэпсэтиэхпит бу суорумньу историятын туһунан уонна дьоттон сразу кэпсэтиибитин саҕалыахха. Үтүө күнүнэн Константин Николаевич! Эргэ үтүө күнүнэ. Аха. Оннотон бу кыдьык соҕотох суйбут сүрэхтэри холбуур дьиэ кэргэни тэрийэр биир олус саамай эппиэтинэстээх тус киһи олоҕор саамай биир бэлиэ хардыы буолар булаа Ол онон дьарыктанар баҕа санаа хаһааҥҥыттан кэлбитэ, ону хайдах бу суорумньу түмсүүтэ саҕаламмытай, дьону как все начиналось кэпсээ эрэ пожалуйста. Хөбдье Ити тоҕуонус сылларга диэтин, 1990 сыллааха миин эдэр баҕай уолу холкуоска прораб тыһырыттахнуттан Мугудай сельсоветин исполкомун председателинэн талбыттара. Инньэ гынан оттон үлэм хайысхата олох тосту уларыйа аалбыта. Онуоха дылыттан наар эр дьону кытары этэргэ дылы бии прораб үлэтиттэн биллэр наар тутууга үлэлии сылдьыбыт киһибин. Онтон дьэ Хыл курдук үлэлээн бараммын арай би ырытан уже исполком председателэ диэн нэһилиэк иһигэр туох баар биэтэргэ дылы сүүрэр-көтөр үлэлии хамсыыр киһи буоллаан дьонун арай ырытан үөрэтэн көрбүтүм дьонум үксэ олох бары холостуой кэргэннэрэ оһох туох кистэлэ кэлиэй иһэбит аһыыбыт оннук сылдьар эбиппит ону чэ маннык буолуоттан хатаныа суох диэн хаттара тугу эрэ уларыйыыны киллэриэххэ диэн Үрдээх бастаан хайаабытым, историяны үөрэтэ сатаабытым. Онно ол хаҕана буоллар кырдьаҕастар бааллар этэ, бу билиҥҥи курдук уотах буолла. Кырдьаҕастар бааллар этэ, кинилэр үксүлэрэ хуорумньунан холбоспут дьоннор этэ ити. Бийэ хаҕана кырдьаҕастар. Инньэ гынан ол дьону дьэ сэмээр сылдьаммын ыйыталаһа хайтах этэй, хайтах холбоспуккутуй диэн үрдээн ырытан, маны үөрэтэн көрбүтүм үрдээх оннук. Онтон буллаҕына ити сахаларга туох диэн баар? Хаамай улахан бырааһынньыктарбыт ыһыах. Ыһыах диэн уонна муҥха, күһүҥҥү муҥха. Ону былыр наар ити ыһыахха уонна муҥхаҕа түмсэллэр эбит. Онно дьэ атын нэһилиэк ол иһин ити улахан баайы ыһыахтар муҥхалары тэрийэ сатыыллар эбит. Былыргы сахаларын сүрдээх дьон эбит. Онно дьэ эҥин араас нэһилиэктэртэн, атын да улуустан биир ыҥырыылаах кэлэннэр сылдьаллар. Ол онно дьэ ыччаттар бэйэ-бэйэлэрин көрсөн дьэ ити хаарга тустуулара, сүүрүүлэрэ-көтүүлэрэ, муҥхаҕа эмиэ биир оннук. Эмиэ туһунан бэйэтэ сүрдээх национальнай баҕайы туохтаахтар эбит итини менталитеттаах эппит. Онно көрсөн бараннар дьэ кыһын кэлэн дьиэлэригэр дойдулары бии балаҕаҥҥа олорон эрэрэ мин ол кыыһы сөбүлүү көрдүм мин диэн кэтэллэр эбит. Онно дьэ хуоруһумньуттар дьэ специально төлөлөөх хамнастаах эмиэ ити тимир ууһун, ойуун ийин курдук дьоннор бааллар эбит. Олор дьэ ол ону сибидиэнньэни хомуйаннар дьэ үрдээн үлэлэһэллэр эбит хуоруһумньуттар. Аны ол бу билиҥҥи курдук буота былыргы хуорумньуттарын дьэ тиийэннэр үрдэ араахтан ырыҥалаан көрөн бу аймах туох төһө халыҥый, туох уоса төрүттээхтэри, уустаахтары, туунан ыалдьаллары, төһө баайдары, оннук ман. Олор барытын үөрэтэн бараннар биирдэ дьэ хуорумньулааннар хөп буолар була дьэ хуорумньуга хайыыллар эбит. Дьэ ол иһин ол онно хайаан аны итинник туора түмсүүнү тэрийбиккии, хуорумньуну тэрийбиккии диэн баҕа санаа киирбитэ. Только онно республика итинник диэн ханна да суох этэ. Таа ол оннук былыр баар этэ диэн этэнньигинэн бии бастакы аһаҕалааһын буолан сүрдээх кутталлаах этэ дьиҥэр. Инньэ гынан оттон аан бастаан ити олунньу ыйга 91 сыллаахха биһиэхэ оччолорго кулууппут да сүрдээн күүскэ диэтэ Владимир Михайлович Лаврентьевыттан бары бэркэ билэргит буолуо кулуупта. Уонна оннуттан дьэ эдьиийбит Мария Павловна Толстухова методиһынан үлэлиир. Дьэ үбэлэһэн бөҕө буоламмыт дьэ Мария Павловна биһиги харахпытын быыһынан бараммыт хаас хуорумньута тэрийиэххэ киэһэтин диэммит чөркөөхтөрүн ырдыбыт. Эрдэ кэпсэтии бөҕө буоллубут. Дьэ ол чөркөөхтөрүн ыран бараммыт остуол бөҕө таттыбыт, ас бөҕө таттыбыт. Дьэ дьоммутун киэһэ күүттэ күүт. Аны оччолорго массыына аҕыйах. Айах уонан биир эмит киэһэ аастаҕына барытын ньиргийэн иһиллэ олоро. Дьоммут туора хаахалламмыта бу. Ол киэһэ чуут таһырдьа тоҥон өлөөстүбүт. Таһырдьа тахсан кулууп иннигэр дьэһиллээ дьэһиллээ массыына тыаһыыр дуһуох. Кэмнэй канал дьэ тиийэн кыбырыы бөҕө буоллубут тэрийдээхтэр дьэ. Дьэ Хас, кэллилэр. инньэ гынан бастакы суорумньу кэһэтигэр хас киһи кытынна? Онно иһин сүрдээх элбэх буолан кэлбиттэрэ. Оптуобустаахтар, иннээхтэр была сүрдээх элбэх киһи кэллэ. Дьэ, аан бастакы хуорумньу киэһэтэ дьэ ардьаха үрдээх дьиибэ. Дьэ, онно дьэ кэлэммит дьэ хуорумньулааммыт дьэ туох да программа диэн бөҕөтө оҥостуу тэринии бөҕөтө үрдээх үтүө куонкурустар иҥиннэр дьэ бөҕөтүн ыытаммыт олох хойукка лаһасыардааҥы сырыттыбыт. Оннук хайаамыраммыт оннук тархаһан хааллыбыт. Онтуйбу хата биһи дьолбутугар ол заһаас уже ол же дьомму холбоспутунан бардылар. Ол ата бу бастакы суорумньу киэһэтин түмүгэр хас ыал баар буолла? Оттон онно уже олобучуолка диэдэ үс тиэдэ уже холбосто. Онтон уже хайаан би аны буолла манна оччолго улууска эмиэ ыҥыран ыланнар иһин наһаа би хаҥа буолан хорох халалта түр үчүгэй дөбөтөҕө. Көстүү Ньукулаас диэн бу хаамай кулуупкар ыҥыра ылаҥын туо дьиэтин тэрийээри гыннык дьэ диэннэр иһин хайаабыттара. Оннук этиилэр эмиэ бааллар этэ, хата ол биһи дьолбутугар дьоннор холбоһоннор үчүгэй баада дьонтон хайаан барбыта. Уонна ити аһаҕана уже туохха киирбиппит, биһиги тахсыбыппыт Дьокуускай куоракка комитет семьи и детства диэн баар этэ. Божедонова Анастасия Николаевна салайар этэ, онно киирэн ол приемҥа киирэн үрдээҕэр кэпсэтэн ылынан ол комитет наһаа күүскэ өйөөбүтэ. Ону ол хаҕана буоллаҕына ити хайын бу билини тустар Михаил Светлов диэн теплоходу хайыны быа фракциялаана би арендатын төлөөннө бие хуорумньу биэрэн кэбиһэллэр эти. Ону холобура биһи дьону мунньаммыт ол хараабылынан хайын устата иккилии иҥин төгүл Теленские столбы хас тохонукка Оло аҥарда суорумньур теплоход оннук баран кэлэр этэ, оннук ыытар этим. Ол ата теплоход иһэ барыта холостой. Оло барыта холостой, аны үрдээ үчүгэй баҕай обслуживание эҥин онно үрдүттэн аһыы аһыыгын дьэ мероприятие бөҕөтүн ыытаан үчүгэй баатык дьэ ол кэнниттэн дьоло биэтэги ылбырдыр хаччыга бөҕө булан барда. Аны уоллааны бу кэмитиэти хайыыр этэ, аннык туох булан биэрэр этэ. Путевкалары. Дьэ ол путевкалары булан биэрдээнэ дьэ биһи ол Хуорумньугу киһитэ наһаа чааста буолан барда, иһин уже то стимуллаах буоллубут дьон, онньо гынаммыт дьэ ыҥыран аҕала-аҕалабыт дьэ хуорумньу киһитигэр оттон дьэ маннык үчүгэй пааралары була сатыыбыт. Хөп, ону хуорумньуһут диэн оттон мин саныахпар бу билиҥҥинэн эбитэ буолла психолог иин үөрэхтээх киһи оттон үрдээн дьарыктаныаҕа эбит этэ. Биһи улатаах килипэй ол бэйэбит өйбүтүнэн санаабыт отто хайыатыбыт да Кэнникинэн алдьархай психолог буолан барбыппыт. Мин олох киһиргээбэккэ эттэххэ, чүөчэлэр хайдах туох анаалаахтарын, оноолоохторун барытын уже олох барытын дьэҥкэтик билэр буолан барбытым. Уонна ким кимиэхэ сыстыан сөбүй. Аны онно сылдьаммытар анкета бэйэтин толорор этибит. Уонна ол толороммут дьэ туох үөрэхтээҕий, аһа, ирдэбилэ хайныгый, хайтаҕый, төрүттэрэ, уустара, бииргэ төрөөбүттэрэ, Дьэ ырытыы бөҕөтө буолар. Дьэ Мария Павловна дьэ туох да маннык илиис бөҕөтүн дьэ уһуруйан дьэ барытын дьэ оҥоробут ахан. Уонна дьэ ол маннык туох биэрдэхтэринэ биир путевка биэрдэхтэринэ түөртүү биэстии бу, бу дьон хөп түбэһэллэр диэн бии көрөбүн бу дьон бастаатылар инди дии би хуорумньу түмүгэр киэһэ путевка туттартыыбыт. Ол дьоннор дьэ баранна хоҕуруу ити Благовещенскайынан, ити Владивостогунан эҥин нэдиэлэ эҥин курдугунан буор босхолох күүлэйдээн кэлэр. Олор олох чуоккай холбоһоллор этэ. Онтон бу холобура эһиги 30 сыл былаһын тухары тидик үчүгэй баадык көхтөөх баадык үлэлээн кэллигит. Уонна хас ыалы эһиги ыал оҥордугутуй, хас киһини сүрэхтэрин холбоотугутуй, оннук статистика ыытаҕыт дуо? Ота бастаан статистика курдук ыытан испиппит Мария Павловна сүрдээх иһин ол бэйэбититтэн барбыт дьоннор игиннэр баар буолуохтара дьубатта. Онто кэнники уже киһи итиннэ кэлэн статистика ыыппат. Тоҕо диэ? Сүрдэ улахан хуорумньулары тэрийэбит. Ол тэрийбиппит түмүгэр отто бэйэн дьонун икки-үс киһи холбоһор, ону чуолкай билэҕин. Аны ол хуорумньуйа кэлбит атын улуустартан иин дэлбиҥ була. Биэс-алта улуус кэлэр. Э? Ону ити хайыҥҥа өттүгэр иҥин бу чөркөөххө оҥорор этилэр, хэптэ ону маннык ыҥырса сылдьаммыт барабыт кэлэбит. Ол түмүгэр үрдээр бэ улуустан кэлэммит онно дьэ төһө киһи дьэ ыал буолбутунан хайтах да билбэккин, анараа хуорумньуттар билэллэр, оччо холбосто, бачча холбосто дииллэр. Оттон биһи Павловналыын дьэ олобоодьуйан олорон эрэ дьэ маннык кумаах уруйа-уруйан хайыырбытынан ити үлэлиирбит кэмигэр где-то сүүстэн тахса 105 ыал оҥорбуппут. Онтубут отто киһитин ахсаана ыллаха иккиэ төгүллээһэр буоллахпыт диин. Үс сүүсчэгэ киһи иһин дьолун буллаа диэтэ хаҕына. Ити тоҕус саамай ыарахан сылларга. Инньэ туох баҕайы этэ. Иһин стимуллаа эннээх үрдээччи билин даҕаны һээкэй бу бырааһынньыктар иһин буоллахтарына бастаан оттон би оҕолорум диэн ааттаталыыбын эҕэрдэлииллэр этэ билин уже сиэннэри миин эҕэрдэлииллэр хайылла иһин телеграмма ыыталлар хаха иһирин боруһугуттан барытта кэлээччи онон иһин сүрдээх үчүгэй киһи сүрдээх Наһаа үчүгэй махталлаах баҕайы үлэнэн үллээбиккит. Онно буллаҕына, онтон ол түмсүүгэ хаһы буолан үлэлиир этигитий? Ким, ким баҕалаах киирэр кыахтаах этэ дуу или хас нэһилиэк аайы представитель баар буол этэ дуу или Мугудай эрэ нэһилиэгин иһигэр чөкө бу түмсүү үлэлээбитэ дуу? О, оннук диэн буолбатах. Уже ты форумнити официально уже бигэргэнэн, уже хэҥээрини ыллаҕа дии. Ол кэнниттэн дьэ сүрдээх элбэх улуустарга барылара тэриллибиттэр. Онно ити холоннам да буоллун, ити Покровскайда бу Чөркөөхтөр, ити Таатталар сүрдээх күүскэ ылсыбыттара, Аммалар, игиннэр дьэ дьэ бары дьэ киһи бэйэтэ хуорумньуһук буолбута түөтэ бөҕөтө. Сүрдээх үрдүк Оччоҕуна бу мантан үөскээн баран бүтүн республикатааҕы хамсааһыҥҥа кубулуйбута дии. Олох республиканы барытын хаба тилийэр кэбиспит аны ол би хаҕалаабыт дьон буоларбыт быһыытынан арай биһи хаттара кырдьаҕас уопуттаах уорумньуһуттар курдук буолаабыппыт дьэ ыҥырыы бөҕөтө кэлэр онно тэрийэбит онтон биирдэ мунньахтаан бараннар даже хуорумньу кулуубун кулууптарын президенэ диэн анаабыттар оттон уһуллубутун баара биллибэт оттон онон араатаннык бастакы уонна бүтэһик президент буола сылдьарым буолуо хоруунньуттар кэнэн хорохтор билиҥҥи хоруунньуттар билбэт да буоллахтара дии. Онтон бу билиҥҥин цифровой информационнай үйэҕэ бу WhatsApp, Telegram, Instagram үйэтигэр эһиги үлэҕит хайдах ханнык уровеньҥа хайдах хайысхаҕа таҕыстай диэн ыйытык баарым. Отинтиэбит эмиэ ноолоох. Мин холобура ити сүрдээх күүскэ тоҕуһуону сылларга ити икки тыһыынчаҥа сылларга ити үлэлээн баран мин хыйа тохтоон хаалбытым. Кэнники бу ити хуорумньу киэһэлэрин диэн буолаллар этэ. Буолаллар буолна иһин ыҥыраллар ону аҕыйахта биэстэ алтата сылдьан бараммын оттон аккаастанан кэбиспитим. Тойлоха барыта коммерческай хабааннаах буолан хаалбыта. Киирэллэр биһаҕына барыта буор босхо аҥын ыытар киһи тэрийэр, ыҥырта кыракый хаччылаайын биэскэ үөлгэ эрэ диэн этэ. Уонна хаамай главное мен хаҕана ол мин биуруккаттан оруобуна ити дьыл хаҕаҕын тэрийбит буолан именно республика үрдүнэн арыгыны утары үлэлии сылдьа арыгылаах уорумньуну сэҥээрбэт этим онто. Онто кэнники буола барыта оннук буолан хаалбыта. Кэлэллэр, уорумньута холу музыка холбо эһэллэр, аһаталлар, иһэтэллэр была ол бэйэлэр хаччыларын бухайтах анастаа үөлээх кэлэллэр иннигинэн биирдэ китай диир пахата ньуу-ньаача барыта оннук курдук буолаабыт инин олох сөбүлээбэтэҕим. Эптинньэ гынан ити өттүгэр туохтаах этэ инньэ гынан тохтообут уонна биирдиилээн эмит ити дьон көрдөстөөхүннэриттэн үлэлиирэ тумунна буоллаҕына оттон бу билигин данное время буолла бу цифровой иҥин бу социальнай сеть иҥин наһаа хайдыбытынан арыый да ити көрүҥ тохтоото быһыылаах ол гынан мин итини сыыһа диибин тоҕо диэтэххэ ол аҥардас түлүпүөн иҥин ити оннук маннык диэн Билигин наар онон билсэллэр-көрсөллөр быһыылаах. Киһи тугун биир үчүгэйдик арыллыбакка эрэ кэлэн көрсөн баран соһуйбут диэн игин диэн оттон иһин истэбит элбэх буолла, төһө да аһаастаах буолларбыт. Оттон биир былыргылыы олох дьиҥ хахалыы дьэ маннык уонна тем более урукку хоруумньута курдук мин ити хаамай ол хайыырым диэн ол этэ ити үлэҕэ туох баҕайы бэйэтэ туһунан киһи үлэлиэн сөп туох дьоннор барытын ырытыаххытын наада эбит. Ырытаан бу дьон туох төрүттээхтэрий, төрүччүлэрэ эҥиннэрэ. Дьиҥнээхтик ылсан үлэлиир эрэ буоллахтан кэм. Оттон ол музыка холбоон баран аһы үөлү тардан кэбистэххэ киһи барыта да хуорумньуһук буолар. Дискотека курдук буолар. Сөп, сөп, кырдьык, кырдьык баар суолу этэҕин. Аха. Уонна оттон биһи биремэбит ыгым, онон билигин былааны биһиги хайыхайын суорумньу биэчэрдэрин кэмигэр туох көрүдьүөс быһылааннар атын явно бааллар буллаадиот да ол оннук түгэни санаан аһыахайын уонна ол онон бу көрсүһүүнү түмүктүөхайын. Хуорунньу бэйэтин кэмигэр сүрдээх элбэх онну маннык көрүдьүөс соҕуста түгэннэр баар буолааччылар буоллаа дии. Мария Павловна оттон биир биир киэһэттэн биир уолга чуут икки кыыһы илдьэһиспиппит эмиэ баар этэ. Онтон эн уже тиийдин да мин атын илдьэһэбин диэн төннүбүтэ иҥиннээбитэ дьэ дьэ күлэн бээ ууламмыт оттон тыйбыт ыал буола хата олороллор мин иппит кыыспынаан аны куурумньу буола турдаҕына Холобура, мин анараа нэһилиэк кыыһыгар тиэмин этэбин. О, дьэ, ол мин уолум эйин сүрдээн сөбүлүү көрдө сылдьа хайтаай мин уолбун көрөр диибин. Сөп, ону иһин интириэстэнэр буолабыт. Те көрөн кылахатыта мин уолбар кэлэмин буолла төттөрүтүн ол кыыс миэхэ сибигинэйдэ эйин көрөр үһү диибин. Уонна онну гынан бараммын биирдэ ол эмиэ тугун эппэппин гынан баран атын улууска Кулуупка буола турар библиотека иккиэннэрин онон-манан ыҥыртаан аҕалан тастарытта хата ээстим. Киэһэ эти. Түүн ортото ааны тоҥсуйан либиэллэ хайыыллар ол аҕаспатым. Сарсыарда алта ааспытым дьэ уолум туалет диэки сүүрдэ онно. Наһаа да эрэйдээтин диэтэ. Ону ол түүнү быһа тугуна ол Курана библиотека иһигэр олоруохтар. Тэһин кэпсэттэхтэрэ диэбэттэ. Инньэ гынан ол дьоннор үчүгэй баата холбоспуттара сразу. Онтон билин чөббат олороллор, биир түгэҥҥэ буолла биир чүөчэ олох кэлимээри гынар, ээ барбаппын ыраах баайын диир биһулалар дии Ону уолун ыламмыт уулусса устун массыынанан дьэ хатааһылаттах алтала-сэттэлээх уоллаах. Мугудайга тиийдэххинэ маннык күн айа хатааһылатыам. Эн билин дьиэҕэр киирэн ытыы-ытыы маамаҕа көрдөс диэн. Уолбут киирэн маны дьиҥнээхтик истерикалаан барда. Муостаар олоһуйа бардыбыт да бардыбыт. Чүөчэк саан бардыбыт диэбитэ. Онтон ардьаха үчүгэйдик ыал буолан билигин киһи бөҕөтө буолан ол киһи астынар оҕото үчүгэй баатыгаттан оҕолоохтун сүрдээх үчүгэйдик олороллор. Аны хороҕор биир түгэҥҥэ Тааттаҕа айаннаан иһэбит эмиэ дьэ иһин кэпсэппитэ буолан ол иннинэ хуорумньулаах хайаан бараммыт. Ол баран иһитэр ровно граница тиийэн баран киһим москвичтаах улууга олорор барбаппыт кыбыстабын төннүөххэ диэн. Дьэ массыына хачыгыраһыы буолланы күүстээх доруобай баа буол дьэ дьэ баттахта нэһиилэ уруулумбут дьааныллым. Инньэ гынан ол Чөркөөххө тиийдибит, тиийэн үчүгэй баат, ол же киэһэ нөһүбайбалаатыбыт. Онтон дьэ икки хонугунан көһөрө кэлиэхпит. Төннөн иһэн киһим тииккэ ылан ити граница тиитигэр оччолорго уоһа куойдуу улахан харчы этэ. Ылан үөһэ алан тоһоҕо батыра хаайаасты үөрүүтүттэ. Ол оттон ити миэхэ биэриэххин итини боростуой да иэтибит. Дьэ күлэн үөрэн ахан кэлэн билин ол чүөчэтэ кэргэнэ махтанар ахан хантан маннык үчүгэйкиини булан аҕалбыккын диye. Оннук курдук туох да үрдээх үчүгэй аны буоллаҕына холу биир хыбаайбаттан иккини оҥорон таһаарар этибит. Аны ол холбообут дьоммор барылара тамадаа буолабын, хыбаайба ыытабын. Холобур хыбаайбалаатылар ити Мугдайга баар түбэлтэ шапердэр эмиэ олороллор иһин. Дьону ол инньэ диир буоллаан. Чэ бу хыбаайбалаабыт дьон уже бүттүлэр, наһаа горкалаама хайаабын ити кытыыга олорор дьону хайаан көрүөх хайын дьэ дьэ би кислаҥын бөҕө буоламмыт холбоһон үчүгэй бөҕө оҕо бөҕө буолбуттара. Итинник оннук маннык случайдар иһин элбэх бөҕө буоллахтара. Олох өссө даҕаны кэпсэтиэ эбиппит, бириэмэ ыгым буолбатаа туоллар, ол наһаа интэриэһинэй кэпсээннээх Константин Николаевич улахан-улахан махтал кэлэн ыалдьыттаабыккар уонна оттон бу суорумньу түмсүүтэ салхыы үлэлээтин уонна элбэх соҕотохсуйбут сүрэхтэр билигин даҕаны баарбыт, ону сүө баайдык холбооттор. Ону биһиги махталбыт муҥура суох буолуоҕа. Уонна инник диэн туран күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү үтүө күнүнэн ылбаҕай ырыанан эҕэрдэлиир биһиги биир дойдулаахпыт Сахабыт сирин эстрадатын биир чаҕылхай мааны куолаһа эйэҕэс эбээ күн күбэй ийэ Анастасия Готовцева. Күндү Чурапчы улууһун олохтоохторун дьиэ кэргэн күнүнэн итиитик, истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын хас биирдии дьиэҕэ, хас биирдии ыалга ил-эйгэ дьол-соргу эрэ тосхойдун. Кэскиллээх, инникилээх, эрэллээх, ситиһиилээх, баай-байылыат олохтоох буолуҥ. Бу хамсык кэмнэргэ харыстаныҥ, ыалдьымаҥ, доруобай буолуҥ. Бүгүҥҥү үөрүү-көтүү кыттыһан, бүгүҥҥү эҕэрдэлэргэ кыттыһан тураммын, эһиэхэ бэлэхтиэхпин баҕарабын Көҥүл кыыс хоһоонугар Герасим Павлов мелодиятыгар «Мин оҕом оҕочоонно». Күнү быһа дьиэбитигэр киниэрэ чугудаара, кырачаан чуораанчык, мин аҕам оҕочоно, мин аҕам оҕочоно, мин аҕам оҕочоно. Кырачаан чуораанчык, мин аҕам аҕачаана. Бойбойчу кини кууһар, минньигэстик саҥарар, Обойдон уощана, мин аҕам аҕачаана. Мин аҕам аҕачаана, мин аҕам аҕачаана, Обойдон уощана, мин аҕам аҕачаана. Сайбарыччы дайа сүүрэр, тулутара була көтөр, Төгүрчээн харахчаан, мин аҕам абачаана. Мин аҕам аҕачаана, мин аҕам аҕачаана, Төгүрчээн харахчаан, мин аҕам аҕачаана. Күнү быһа дьиэбитигэр иһиэрэ чугудаара, Кырачаан чуораанчык, мин аҕам аҕачаана. Мин аҕам аҕачаана, мин аҕам аҕачаана, Төгүрчээн харахчаан, мин аҕам аҕачаана. Сир ийэ дойду сылааһынан илгийэр дьол үрдүк тапталын үйэлэргэ аныыбыт, күн сирин анныгар бары дьоллоох дьиэ кэргэммит диэн олус истиҥ тылларынан эфирбытын саҕалыаҕын. Ол курдук дьиэ кэргэн бигэ туруктаах олохтоох буолуутугар көмө тэттик сүбэлэрин биэрэ кэллэ үөрэх управлениетыгар өр сылларга үлэлии-хамныы сылдьар Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, педагог-психолог Туяра Юрьевна Филиппова. Дьэ, Туяра Юрьевна, үтүө күнүнэн буолуохтун уонна кэпсэтиибитигэр кириэҕин. Үтүө күнүнэн бастатан туран дьиэ кэргэн декадатынан барыгытын эҕэрдэлиибин ис сүрэхпиттэн. Оннуттан кэпсэбитиибити хаҕалыаххайын Элеонора да. Туох дьиэ кэргэн Дьэ, оттон ыйытыаҕын, оттон бачча кэлбит бу оттон дьоммутугар, сэргэбитигэр олус туһалаах үчүгэй информациялары биэрэргэр диэн уонна дьиэ кэргэн бигэ туруктаах буолуутугар туох сүбэлэри дьэ ньымаларыттан биэриэн этэй? Онтон хас биирдии киһи олоҕун устата өлбөх кэрчиктэри ааһар, олоххо кризистэр диэн бааллар. Оннук дьиэ кэргэн эмиэ кризистардаах диэн этиэхпин баҕарабын. Дьиэ кэргэн кризистара бу киһи төрүөҕүттэн били оҕо буолан кризис трех лет, кризис года иин диэн этэллэр дии. Ол курдук сылларынан эмиэ арахсар дьиэ кэргэн кризистара. Бу маны сөптөөхтүк бу кэмҥэ этэҥҥэ туораатаххына бу дьиэ кэргэн туруга үчүгэй буолар диэххэ сөп. Онон бу кризистары олох кылгастык быһаардахха, дьигини кэпсэтэн бардахха уһун буоллаҕа диэхэ. Киэн тема, онтон олох кылгастык быһаардахха бастакы кризиһи бастакы иккис сылларыгар ааһаллар бу эдэр дьоннор. Манна кинилэр пора влюбленности арыычааны хойор, Аха. Дьиэ кэргэн түмүгэр түбүгэр киирэллэр. Аха. Дьиэ-уот проблемата кирдээх иһиттэн саҕалаан диэбит курдук. Аха. Халаат кэтээһинтэн иин. Аха. Онно эбии бу иккис сылларыгар кинилэргэ оҕо төрүөн сөп, оҕо төрүүр. Манна буоллаҕына бэйэлэрин эбээһинэстэрин үллэстэллэригэр кинилэр ыарахаттары көрсөллөр. Эр киһи үлэтиттэн кэлэригэр урукку курдук кинини минньигэс астаах кырасыабай баай кыыс кэтэһэн олорбот. Дьахтар оҕотун көрөн, үнтү сылайан, бу кэргэнэ кэлбитигэр ону үллэстэ көрсөр. Бу эр киһиэхэ эмиэ дополнительный нагрузка буолар буоллаҕа дии. Ол иһин дьэ бу кэмҥэ кинилэр бастакы кризистарын көрсөллөр. Аха. Иккис кризистара буоллаҕына үс саастарыттан, үс сылларыттан 5 сылларыгар дылы. Киһи киһиэхэ барытыгар бу атын-атын кэмҥэ периодка киирэр. Баар кимиэхэ эрэ кып-кыратык киириэ, баар кимиэхэ эрэ олохто киириэ суоҕа. Бу кризиска буоллаҕына ийэ-аҕа оруолугар дьэ бу эдэрдэрбит бигэ бигэтик киирбит кэмнэрэ буолар. Но бу кризис куттала диэн партнерскай интэриэстэрин бэйэ-бэйэлэригэр сүтэриэхтэрин сөп. Анна манна биллэр оҕолоро детсадка барыыта. Оҕо детсадка бардаҕына эмиэ хаҥаттаан социальнай статустаналлар, оҕо иитиитигэр тус-туһунан көрүүлээх буолаллар. Ол иһин иккис кризис бу үһүс үс сылтан 5 сылга дылы буолар. Үһүс ити иккис кризис. Үһүс кризиспит былаана кризис семи лет совместной жизни диэн. Сэттэ сылларыгар кинилэр үп-харчы өттүнэн, материальнай өттүнэн арыычааны маннык арый да буолаллар бэйэ-бэйэлэригэр. Ол гынан баран эр киһи уонна дьахтар икки ардыларыгар сыһыаннара итиннэ эмиэ ыарахаттары көрсүөхтэрин сөп. Эмоциональнай контактара контактара бу кэмҥэ дириҥ буолуон наада кинилэргэ саамай главное. Оччоҕуна аны була бу кэмҥэ сэттис сылларыгар оҕо эмиэ оскуолаҕа барар. Бу эмиэ кинилэргэ проблема курдук үөскүөн сөп. Аха. Онтон дьэ бу төрдүс кризис буоллаҕына 10-тан 14 сылга дылы. Бу кризис кризис буоллаҕына кризис среднего возраста диэни кытта сөп түбэһэн хаалар. Кризис среднего возраста бу дьоннорбут былаана киһи олоҕун сыаннаһын хаҥаттаан аҥааран көрүү, анализтааһына, бу профессиябын сөпкө ылбытым доо, мин маннык олоҕу мечтайдаабытым доо диэн дэлби толкуйдуур буолаллар. Кэргэттэрин атын хараҕынан көрөллөр, аха, туохтар эрэ табыллыбатах буоллаҕына бэйэ-бэйэлэрин буруйдуохтарын сөп. Аха, аны манна биллэр плюс ребенок подросток. Аха, оҕо бэйэтин туоҕун биллэрэн киирэн барар, отто подросток оҕо диэни бары билэрбит. Ол ити барыта түмүллэн, дьэ бу кризис среднего возрастаҕа хөп түбэһэр кризиспит бу 10-тан 14 сылга дылы диэххэ. Онтон 15 сылтан 19 сылга дылы кризис буоллаҕына синдром пустого гнезда. Аха. Ол ата буоллаҕына биһи оҕолорбут дьиэттэн бараллар. Барар кэмнэрэ кэлэр. Кэргэниилэр бииргэ эрэ хаалаллар, иккиэн эрэ хаалаллар. Биһи үчүгэйбээтик уоллаах кыыс буолбуккут дии диэһэн күлэбит батта. Онтон була на самом-то деле манна кинилэр эмиэ ыарахаттары көрсүөхтэрин сөп. Бэйэ-бэйэлэрин дьэ хаҥаттаан эмиэ үөрэтэн, бэйэ-бэйэлэригэр хаҥа интэриэс буолуохтарын наада, тэҥҥэ сылдьар гына. Ону холобура бу иннинэ кинилэр наар оҕолорун тула сүүрэ сылдьыбыт буоллахтарына, билин иккиэн эрэ хаалаллар. Дьэ бу манна кинилэргэ көстөр эмоциональная близость төһө баарын. Төһө баара. Кинилэр төрөппүт эрэ буолан олорбуттар дуу, бачча сылтахары или кэргэннии дьахтар уонна эр киһи сыһыана, таптала, бу эмоциональнай контактара төһө баара дьэ быһылларга көстөр иккиэн хаалбыттарын кэннэ. Аха. Уонна то бүтэһик кризис буоллаҕына после 20 лет диэн ааттыыллар. Аха. Бу манна холобура Бэйэлэрэ хаалан бараннар оттон доруобуйаларын көрүнүүлэрэ, дьахтарга арааһына менопауза, эр киһиэхэ эмиэ ити доруобуйаларын көрүнүөхтэрин сөп. Оннуттан бу кризиһи хаамай уҕарытар сиэнтэр кэлээһин ити. Онон биһи хабынабыт. Олох кылгастык эттэхэ ити кырдык. Дьэ, олус киэҥ оттон хабааннаах бу тема буоллаҕа дии. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, ол курдук биһиги саҥа ыал буолбуттарга, оттон эдэр ыалга олус үчүгэй сүбэлэри бу Туяра Юрьевнаттан кризистэринэн сылларынан арааран эһиэхэ бэрт тэтиктик оттон сырдатта. Уонна Туяра Юрьевна дьэ ыйытыаҕын өссө бу эдэр ыалга, эдэр ыалга дьэ оҕо иитиитин туһунан чэпчэки судургу ньымалары баһаалыста быһааран биэриэн да. Онтон билигин үөрэхтээһин этэринэн оҕо иитиитэ төрөппүт бэйэтэ холобур буолар буоллаҕа дии. Дьиэ кэргэҥҥэ ыһыы-хаһыы баар буоллаҕына. Ийэлээх аҕа бэйэлэригэр хайдах сыһыаннаһаллара. Сиэркилэ курдук. Ону булаана холобура миэхэ консультация кэлэн баран оҕом маннык тоҕон нигийдииллэр. Ну боҕо хантан да кэлбэтэх боҕо иһи оҕоҕут диибин. Ити майгыларыгар даҕаны туохтарыгар барыта оннук баар буолар. Уоннаттан ити традициялары тутуһун диэн баар буолуохтаах. Хаамай биһи үлэлээн кэлэн бараммыт кыра эрдэхтэриттэн оҕону кытта кэпсэтэ үөрэтиэххэ наада. Дьиэ кэргэн киэһэ көстөр бэйэ-бэйэтин кытта за ужином. Ону бу остуолга олорон, сандалабыт тула олорон, манна гаджеты иин олох көҥүлээмиэххэ наада дии саныыбын. Күннээҕи холуммутун. Хайаан да холуну үллэстэ үөрэннэхтэринэ кинилэр улаатан да баран кэпсиэхтэрин сөп. Оннуттан ити сүбэлииллэринэн восемь поцелуев диэн дииллэр. Оҕону ыллыахтааххын обязательно. Ити улаатан баран подростковай кэмнэригэр кыһалҕаланнахтарына, проблемаланнахтарына ити ханна биһи сүтэрбиппит иккиҥэрий диэн. Ону оҕоҕун ыллыыгын дуо диэтэххэ, уже улахан оҕону мин тоҕо ыллыахпыный диэбит курдук. Ону улахан оҕо ыллаппатар даҕаны кини утуйа да сыттаҕына, ийэ киһи имэрийбит хараҕынан да көрдөҕүнэ, оҕо төрөппүттэригэр эрэллээх буолуохтаах. Мин хайдах да түгэҥҥэ мин дьиэ кэргэммэр кэллэхпинэ, мин дьиэм кэргэним, мин уйам диэн эрэллээх буолуохтаах. Мин манна защиталаахпын диэн. Дьэ Туяра Юрьевнаҕа улаханнык махтаныаҕын. Бу курдук оҕону хайдах оттон били судургутук итирдик сыллаан, имэрийэн даҕаны киһи оттон этэргэ диэри сыһыанын сибээстиир буллаҕа дии. Ол курдук дьэ бүгүҥҥү бу Туяра Юрьевналыын биһиги эфирбытын түмүктүүбүт. Салгыы күндү көрөөччүлэр Сылаҥ нэһилиэгэр бу улуустааҕы дьиэ кэргэн экономикатын программатынан ылыллыбыт Беляевтар дьиэ кэргэн теплицаларын көрөн аһарыаҕын. Дьэ, бу курдук Сылаҥ нэһилиэгэр тиийэн тиксэн кэллибит. Биһиги Беляевтар дьиэ кэргэҥҥэ, онуттан бу ыал күн күбэй ийэтэ, тэлгэһэ хаһаайката Саманта эһигиннигитигэр онон дьэ Саманта үтүө күннэн буолуохтун. Уонна дьэ бу тупсаҕай аныгылыы көстүүлээх дьэ теплицэбит туһунан үтээн сүбэтик дьэ дьонтон эргэрдэр кэпсиэҕэр тардыаҕын. Тобиир былырыын бу теплицабын ылбыппыт. Ити дьиэ кэргэн экономикатын программа чэрчитинэн программанна. Отобу элбэх оҕолоох эдэр ыалларга бу маннык көмөнү оҥорбуттара наһаа үчүгэй. Эбэһээт бу маннык заявкаҕа сразу биэрэммит олох сөбүлэһэммит, бэйгэ холус маннык дьону сыанаҕа атлаһаммыт. Онно ылбыппыт. Пандемия түмүгэр холобур ылан нэһилиэгэр маннык аҕалан биэрбиттэрин мин наһаа үчүгэй этэ. Аһаа, сразу ыламмыт, батын акылааттааммыт, саҥардыы хорууталар, иһирдьэ сразу теплицабытын туттубуппут. Онон бу былырыын сайыны быһа оҕолорбун дьэсиэни аһанан, тэминээх аһанан оҕолорбун оҕолорбор оттонньук олордоммун сүдүк сиэбиппит курдук тото-хана иһиэтигит тото-хана иһиэтибит 12 оҕурсуну олордубутум онтон отто үчүгэйдик бардын көрөн харайан олох айын кыһыҥҥа дылы бу окко киирэллэригэр дылы иичэ барытын олох элбэхтик ылбыппыт оҕурсуну баас үчүгэйдик сиэбиппит аһаа оҕолорум көмөлөһөллөр киэһэ аайы барыта уу кутабыт сыыса түргэһинэ үргэһинэ Дьэ бу манна теплицэни биһирээтим. Биһирээтим. Үчүгэй. Хаһан уругулаабытым? Атым. Муосталаан. Атын муосталаан. Акылаатын түһэрэн. Баабабыт барытын отто. Били бэйэбит теплицэни быдараатта буолан олох тутатына барытын оҥорбуппут. Олох икки бүк хас хонугунан уже барытын ыламмыт туруорбуппут. Ону то дьон таһаарыгыт били оҕурсуларын таһаарар кэмнэригэр сразу онно эмиэ тута таһаарабын. Аха. Дьон таһаардыбыт диэтэхтэринэ диэтэхтэринэ таһаарабын. Билигин дьэ били бартын погоданы көрөн, хайаан заморский бар дуох диэн. Ити астыгар өссө теплица турар. Аха. Аха. Онотон бу теплицаҕа эйиэхэ основной оҕурсу да? Оҕурсу. Теплица таһаамай наадалаахпын олордом. Оҕурсу, оҕурсу биһиэхэ туос буоллаҕа дии. Ол иһин аһаа кыһыҥҥы бартын хааччынарбыт, хайыырбыт, игин оҕурсунан ол иһин үчүгэй теплицэбэр хаамы үчүгэйбин олордом. Буоргун, аха, буоргун барытын ото бу олохтоох. Аха, бэйэбит. Эбээбит хотонноохпут. Ол иһин хара буор улахан туга суох. Оттон холобура кистэлэҥнэр, холобура хас биирдии хаһаайкаҕа оттон тугара оҕуруокка иһин биир изюминкалаах кистэлэҥнээх буолар. Эйиэхэттэн тугуй хайдаҕый? Биитэр олох хаҥа хаҕалаан эрэр буолаҥын оттон үөрэтэбин. Миэхэ оннук улахан кистэлэҥим суох. Барытын да WhatsApp нөҥүө ким хайдах олордорун көрөн манаам кыһалламмын олордо сатыыбын. Оннук олох били хас да сылы быһа олордубут буолбатахпын. Үс хас сыл буолла буоллаах. Үһүс сыйын. Аха. Сөп. Ол иһин. Аха. Дьэ оннуттан күндү көрөөччүлэрбит саҥа саҕалааччы эдэр ыал бу курдук тото хана иҥэмтиэлээх бэйэ олордубут оҕуруот аһын биһирээн сүрдээҕин сүүрдүк отон дьарыктанан эрэллэр эбит онуттан эдэр хаһаайкаҕа Самантаҕа баҕарыаҕын бу курдук өссө даҕаны теплицэн хаҥаан истин бу курдук оттон дьиэ кэргэн программатыгар программатын чэрчитинэн бу курдук көмө оҥоруллуута олус биһирэтиллэх. Күндү көрөөччүлэр, сылын ахсын Чурапчыбыт улууһугар дьиэ кэргэн декадата олус үрдүк таһымнык ааһар буолар этэ. Бу билигин даҕаны хамсык да буоллар син биир ол оннук тэринэн, бэринэн биһи дьиэ кэргиттэрбитин сыаналаан эҕэрдэлиибит. Уонна сылын ахсын дьиэ кэргэн декадата киин болуоссакка сибэкки бырааһынньыгынан үгэс быһыытынан түмүктэнэр этэ. Бу сибэкки бырааһынньыгын сүүрбэттэн тахха сыл кииннэммит библиотечнай ситим көҕүлээн ыыппыта. Билигин биһиги студиябытыгар кэлэн ыалдьыттыы олорор кииннэммит библиотечнай ситим салайааччыта Вера Аполлоновна Платонова. Дорообо, дьиэ кэргэн күнүнэн дидистиҥ эҕэрдэ. Үтүө күнүнэн. Уонна оттон бу сибэкки бырааһынньыга диэн олус наһаа үчүгэй истиҥ ааттаах бырааһынньыкпыт киһи бөҕөтө сөбүлүүр, киэн эйгэҕэ биһирэнэр бырааһынньыкпыт хаһан, хайдах, туох анааттан, кимтэн, туохтан саҕаламмытай? Дьэ, өссө төгүл үтүө күнүнэн улууспут олохтоохторо барыгытын дьиэ кэргэн декадатынан уонна самаан сайыммыт салаллан кэлэн иһэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Бу биһиги сибэкки бырааһынньыга диэн ааттаабыт аныгылыы эттэххэ оттон библиотека проега буолар. 1997 сыллаахха хаҕаламмыта. Тоҕо сибэкки бырааһынньыга диэн ааттаммыта диир буоллахха, аан бастаан оттон бэйэбит кыра библиотекабыт ааҕар хаалатыгар Дьиэ иһигэр үүннэриллэр сибэккилэри пропагандалааһын диэнинэн хаҕалаабыппыт. Онно биһиэхэ оттон бу дьахталлар сэбиэттэрин көмөлөһүннэрбиппит онно. Уонна бу кыракый залбыт иһигэр аан бастакы сыл оннук сибэкки быыстапкатынан саҕалаабыт эбит буоллахпытына, сыллата кэҥээн, онтон дьэ дьиэбит иһигэр баппаккабыт тэлгэһэбитигэр таххыбыппыт. Онтон тэлгэһэбитигэр баппаккабыт олбуорбут таһыгар таххыбыппыт. Кэлин олох ити үрэх муостатыгар тиийэ элбэх киһи кыттар буолан кэҥээн тэнийэн барбыта. Онтон буоллаҕына, оттон оччолорго эмиэ дьиэ кэргэн экономикатын сайыннарыы диэн политика барбыта. Онон бу улуустааҕы дьиэ кэргэн уонна оҕо аймах отделыгар оччолорго Ноговицына Мария Тимофеевна үлэлиир кэмигэр бу сүбэлэһэн баран улуус таһымыгар таһаарыахха диэн, болуоссакка киэҥник ыытыахха диэн буолбута. Онтон ылата бу быйыл 24 сылын ыытыллар. Уонна хас сыл аайы бу дьон биһириирэ, сэргиирэ олох уҕараабат. Кэҥээтэр кэҥээн, кыттааччыта элбээн, атыылаһааччыта элбээн, өссө бу дьиэ кэргэн экономикатын хайыннарар сыаллаах-соруктаах буолан күн бүгүнүгэр дылы сүрдээхтик киэҥник биһирэнэр. Кырдьык даҕаны биһиги нэһилиэктэрбититтэн тиийэ бу бырааһынньыкка кыттыыны ылаллар уонна дьон олус кэтэһэн дьэ биһиги сибэкки бырааһынньыгыттан оҕуруоппутугар дьиэ иннинээҕи саатпытыгар сибэкки ылыахпыт диэн кэтэһэр буолааччы. Онон син биир киһи өйдөөн хаалар ким эрэ саамай көхтөөх кыттааччы. Бу проект үөскээҕиттэн күн бүгүҥҥэр дылы олус көхтөөх кыттааччыгыт бу ярмаркаҕа кыттааччыгыт ким буоларый, кимнээх буолалларый? Дьэ бу хаҕаланыаҕыттан олох кыттар дьоннор бааллар диэхпин баҕарабын. Бастатан туран бу ахтан ааһыахпын баҕарабын. Биһиэхэ олох хара хаҕаланыаҕыттан бу туох медицинскэй үлэ ветерана Абрамова Александра кырдьаҕас киһи араас талахтары атыылаан үрдээх актыыбынайдык кыттар этэр бу олохтон туоруор дылы кыттыбыта үрдээх махталынан ахтабыт. Ону тэҥэ оттон бу сыллата кэҥээн иһэр диибит үрдээх актыыбынай кыттыыны бу бастаан нэһилиэк иһинэн ытыллыбыт буолла билигин. билигин бу улууспут барыта кыттыынылар манна биирдиилээн дьон, агро школалар, бааһынай хаһаайыстыбалар, предпринимателлэр бары кытталлар. Онно буоллаҕына оттон бэлиэтиэхпин баҕарабын биһиэхэ бу Зинаида Неустроева кини наһаа элбэх көрүҥ араас сибэккинэн бу дьэ улууспут дьоно тиэргэннэрин киэргэтэллэригэр күүс-көмө бөҕө буолан кэллэ бэйэтэ эмиэ дьарыктанан бэйэтигэр эмиэ дохуот киллэринэр буоллаҕа дии. Уонна Любовь Корякина, Розалия Пономарева, Туяра Сивцева эмиэ олох уонча сыл кыттар эмиэ сибэкки бөҕөтө үүннэрэр, атыылыыр. Ону таһынан оттон бу Дириҥ агрошколата, Мындаҕаайы агрошколата, Төлөй агрошколата наһаа үчүгэйдик кытталлар, онтон да атыттар. Уонна оттон бааһынай хаһаайыстыбалар бу дьиэ кэргэнинэн Чакыр, Макаровтар дьиэ кэргэннэрин бэлиэтиэхпин баҕарабын. Ону тэһинэн Сылаҥтан бу Трофимовтар бааһынай хаһаайыстыба эмиэ дьиэ кэргэннэрэ сыллата кытталлар. Ону ити эн эппитин курдук дьон барыта сололоох эбэтэр бу үүннэрэр условиялаах буолбатахтар. Ол иһин буола бу дьарыктанар дьоннор бэйэлэригэр дьэ дьиэ кэргэннэригэр дохуот киллэрэллэр. Ону таһынан бу бу дьарыктанар тон условията суох дьоҥҥо күүс-көмө буолар буоллахтара дии. Бу дьон дьиэ барыта дьэ бу дьоннортон атыылаһан бэйэтигэр Оҕуруот үүннэринэн, дьиэ кэргэнин битэмииннээх аһынан хааччыйан, тэлгэһэтин сибэккинэн, күөҕүнэн чэлгитэн, онон дьэ бу маннык тэрээһин сүрдээх наадалаах уонна туһалаах буолара бу сүүрбэ төрдүс төгүлүн ыытылла турара туоһулуур дии саныыбын. Онтон наадалаах уонна кырдьык даҕаны туһалаах. Онно буллаҕына бу кып-кыракый биир хостон саҕаламмыт проект. Хайдах бу отучча сыл тухары тоҕо кинини наһаа элбэх киһи сэргиирий, тоҕо кинини наһаа элбэх киһи кэтэһэрий, бу бырааһынньык суолтата туохха сытарый? Онтон ити этэн аһарбытым курдук, бу бырааһынньык улуус таһымыгар таххарыгар биһиэхэ бу улуустааҕы дьиэ кэргэн уонна оҕо аймах отделын кытта бииргэ үлэлээһиммит сүрдээх төһүү күүс буолар. Билигин бу Татьяна Петровна Бушкова салайар отделын кытта эмиэ олох элбэх сыл бииргэ үлэлиибит. Ону бу нэһилиэктэргэ эмиэ дьарыктанар дьону, дьиэ кэргэн специалистэрин, дьахталлар сэбиэттэрин кытта бу улуус таһымыгар барыларын бу кытыннарарбытыгар иин бу отдел биһиэхэ олох төһүү күүс буолар уонна дьону көҕүлүүрбүтүгэр, дьону интэриэһиргэтэрбитигэр, арааһынай бириистэри игин олохтуурбутугар биһиэхэ саамай дьэ төһүү күүс буолар бу Татьяна Петровналыын бииргэ үлэлэһэ сылдьабыт. Онон киниэхэ бүгүҥҥүнэн туһанан махталбытын тиэрдэбит. Уонна оттон саамай главное бу тоҕо дьон бачча сыл тухары олох интэриэс өссө үөскээн иһэрий диэтэххэ ити этэн аһарбытым курдук дьиэ кэргэн бэйэтин битэмииннээх аһынан хааччынарыгар, дьиэ кэргэн экономикатыгар дохуот киллэрэригэр, бэйэтин тэлгэһэтин күөҕүнэн чэлгитэригэр, көҕөрдүү ыытарыгар, оҕуруот аһын үүннэрэригэр уонна оттон бу билигин ыытыллар политикабытыгар эмиэ благоустройство уулуссаларбытын көҕөрдүүбүтүгэр иһин бартыгар наадалаах буоллаҕа дии. Манна буоллаҕына нэһилиэнньэ сүрдээх интэриэстээх уонна ити эппитим курдук холобура бу анаан дьарыктанар дьон бааллара наһаа үчүгэй бу хатаан дьарыктанар условията суох дьоннор бартын эмиэ хааччыйар буоллахтара дии. Инньэ гынан буоллаҕына бу нэһилиэнньэҕэ сүрдээх улаханнык биһирэнэр уонна сэргэнэр тэрээһин буолар диибин. Аха, кырдьык олох олох оруобуна сөпкө этэҕин, оруобуна оннук наһаа үчүгэй бырааһынньык. Уонна оттон бу бырааһынньык билигин бу былырыыҥҥаттан онлайн режиминэн буола турар. Бу маннык хамсык кэмигэр эһиги хайдах дьаһанан бу баҕалаах дьоҥҥо бу сибэкки рассадатын, оҕуруот аһын рассадатын хайдах тиэрдэ, хайдах көҕүлүү, хайдах бу бырааһынньыгы ыыта олороҕутуй? Дьэ манна даҕатан эттэххэ оттон биһиги бу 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 эрэ күн маннык дьарыктанар буолбатахпыт. Бу холобура чэ оҕуруот үүннэрээччилэри, маны сөбүлээн дьарыктанааччылары, маны интэриэһиргээччилэри кытта биһиги оттон үлэбит былаанын быһыытынан сылы эргиччи үлэлиибит. Хөп, сылы эргиччи үлэлиибит бэйэбит ааҕар оттон ааҕыыны тарҕатыыга интэриэһиргэтиигэ гин эмиэ онно тахсар элбэх сурунааллары суруйтарабыт, элбэх литературалаахпыт, ол онон эмиэ сылы эргиччи үлэлиибит. Дьарыктанар дьоммутун болҕомтоттон түһэрбэппит, сылы быһа сибээстэһэбит. Онон болоттон бу бары билэрбит курдук хамсык кэмигэр былырыын эмиэ тугунан барбыта бу улууспутугар дьиэҕэр олор дьиэ кэргэн экономикатынан дьарыктан диэн эмиэ проект аҕаламмыта диибэт да ол чэрчитинэн биһи эмиэ сылы быһа итиннэ үлэлэспиппит бу дьарыктанар дьоммутун кытыннараммыт уонна оттон тугунан эмиэ анал былаан быһыытынан куйаар ситимин да нөҥүө буоллар эмиэ былырыын үрдээх үчүгэйдик ыытыллыбыт. Ону быйыл эмиэ тон бу хамсыкпыт ааспата. Онон куйаар ситиминэн ыыттыбыт бу дьаһалбытын. Ону иһин биир дьон үрдээх интэриэстээх манна биһи ылы эргиччи дьарыктанар буоламмыт бу дьарыктанар дьоннорбутун билэбит инньэнэн барыларын кытта сибээстэһэн бу эмиэ куйаар ситиминэн дьэ WhatsApp нөҥүө атыылыыр дьоммутун барытын рекламалыыбыт бу дьонтон маннык атыылаһын диэн бүтүннүү эр хитиминэн биллэрии бөҕөтө ыытабыт. Ону таһынан оттон бу биһи сибэккибит бырааһынньыгын чэрчитинэн ааҕыынга тардыыга араас дьаһаллары ыытааччыбыт. Эти выставкалар буоллун, арааһынай конкурстар, хоһоон ааҕыылар, ити курдук элбэх дьаһаллар барааччылар. Быйыл оттон ол хамсык диэн санаабытын түһэрбэккэбит эмиэ үрдээх үчүгэй конкурс ыыттыбыт. Бу туох диэн мин тиэргэним үүнээйилэрэ диэн бу туох видео роликтар конкурстара манна наһаа актыыбынайдык кытыннылар дьоннор эмиэ 11 нэһилиэктэн бу 24 үлэ киирэн ону көрдүбүт уоннаттан сыллата тиэппитим курдук дьону көҕүлүүр ыаллаах биһи актыыбынай кыттааччыларбытыгар анал ааттары иҥэрээччибит биэстиэл талыы анал ааттар иҥэриллэн дьоннор наҕараадаланаллар быйыл эмиэ алта анал аат олохтонон эмиэ бу кыайыылаахтар бэлиэтэннилэр. Ону буоллаҕына оттон биһи бэйэбит эмиэ библиотека инстаграмыгар, библиотека сайтыгар бүтүннүү таһааран олоробут уонна өссө бу улуус инстаграмыгар эмиэ биэрбиппит. Онон дьэ кыайыылаахтар кэлэн наҕараадаларын ылыахтара биһигиттэн. Барҕа махтал, наһаа үчүгэй кэпсээнин иһин уонна кырдьык даҕаны махталлаах уонна дьиэ кэргэн дьарыктаах буолуутугар, дьиэ кэргэн экономикатын сайдыытыгар бу олох төһүү күүс буолар проеккыт күн ахсын үүнэ-сайда турдун, олох энчирээбэтин уонна оттон кырдьык даҕаны куруутун сэҥээриини ыларын ылыаҕа. Улахан махтал. Оннуттан улууспут бар, бар дьоммутугар, улууспут бары олохтоохторугар, нэһилиэнньэҕэ өҥ быйаҥ сайын кэллин, эһиги оҕуруоккут өлгөмнүк үүннүн, дьиэ кэргэҥҥит экономикатын сайыннарыыга төһүү күүс буоллун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Барҕа махтал. Уонна күндү доҕоттор, салгыы дьиэ кэргэн экономикатын сайдыытын программатын чэрчитинэн былырыын Чурапчы улууһугар куурусса, сибиинньэ, теплица чэпчэтиилээх сыананан атыыга кэлбитэ. Онон билигин көрүн тохтоо билигин ол иннинэ бу сюжеттер иннилэринэ көрүөхайын бу сибэкки бырааһынньыгын чэрчитинэн олус кырасыабай сибэккилэри олордор Туяра Константиновна Сивцева сюжетын. Дорооболорун, мин Чурапчы улууһун олохтооҕо Сивцева Туяра диэн буолабын. Оҕуруо таһынан сүрдээҕин дьарыктанабын, олус күүскэ да буолбатар мин дьарыктанабын. Быйыл буоллаҕына дьиэтээҕи сибэккилэринэн үлүһүйэммин олордуталаатым уонна дьарыктанным уонна үрдээҕин диэн сөбүлээтим. Олортон герань араас көрүҥүн 12 көрүҥ герань олордум, розетбуднайтан аҕалаан боростуойугар тиийэ икки араас көрүҥнэр турбаллар. Буһорохторо сибэккили иликтэр, итин уонна буолла бу баар биир розовай, бу эмиэ атын көрүҥэ, бу эмиэ атын көрүҥэ, иһин баалы хорохторо ата иликтэр уонна бу хризантема диэн сибэкки эмиэ наһаа үчүгэйбит, үлээтин наһаа сибэккитэ турар. Биэс көрүҥ баар уонна бу бальзамин диэн розоводная эмиэ наһаа үчүгэй сибэкки эбит, онтукам эмиэ наһаа өр сибэккилии турар, олор биир көмөҕө курдук тахса турар. Уонна холоҥхойо диэни олордобун. Холоҥхойо эмиэ үрдээх үчүгэй сибэкки эбит, эбэккитэ наһаа өр турар, оннуттан эмиэ тахса турар. Сөп. Уонна бу веселый семейкалаахпын, компанулалаахпын. Уонна быйыл вегетативнай петунияларынан үүннэрэн дьарыктанан эрэбит. Олорбуттан хаамай-хаамай үчүгэй дьону бу баар дьон петуния мандарилла диэн сардаана сибэкки курдук туох да оһуобанырык үчүгэй мантыгабын астынабын. Паапабыт дьэ маны сарсыардаайы киирэ паапабыт наһаа сөбүлүүр буолан маннык элбэх сибэккилэри олордобун. Уонна бу калибрахия маннык бүгүнэ баар. Уонна калибрахия зубная эмиэ розовая махровая. Бу ханнык сибэккини это? Бу махровай розовый махровай калибрахия. Бакубалаахпын, анюшкаларым, флокс, ити эмиэ вегетативнай петуния турар. Быйыл туохпун оҕурсубун күүттээн эрдэ олохтоммун баралаан биир штуканан күн аайы сиэбит. кыстаммыттара. Бу буоллаҕына домашний сибэкки. Үчүгэй баайдык сыыллан ультрадискация диэн ааттаах. Оҕуруоту олордорбун үрдээҕин сөбүлүүбүн, астынабын. Бары дьиэ кэргэн бары сибэккилэрин астынабын. Күндү доҕоттор, биһиги улууспутугар дьиэ кэргэн экономикатын сайыннарар араас таһымнаах программалар бааллара биһигэҕэ төһүү күүс буолар. Дьиэ кэргэни сайыннарыыга кинилэр иллээх-эйэлээх олохторугар өссө биир төһүү күүс буоларынан саарбаҕа суох. Ол курдук биһиги бу соторутааҕыта Одьулуун нэһилиэгэр Ефимовтар дьиэ кэргэттэрэ ыалдьытаан кэллибит. Кинилэр куурусса иитиитинэн дьарыктанан эрэллэр. Онон бука баһаалыста бу сюжеты көрүөҕүн. Үтүө күнүнэн күндү Чурапчыбыт улууһун олохтоохторо, ытык-мааны ыалдьыттара. Былырыын биһиэхэ дьиэ кэргэн экономикатын сайыннарыы программата олоххо киирэн, биһиги дьоммут-сэргэбит чэпчэтиилээх кууруссаны, сибиинньэни, теплицаны ыланнар, бэйэлэрин хаһаайыстыбаларын кэҥэтэр, сайыннарар кыахтаммыттара. Онон биһи бүгүн ыалдьыттыы кэллибит Одьулуун нэһилиэгэр Ефимовтар дьиэ кэргэттэргэ. Кинилэр Ефимовтар дьиэ кэргэттэрэ түөрт оҕолоохтор, үс улахан кыыстара студенты сылдьар, онтон билигин кинилэр кытта Эрчим оскуола үөрэнээччитэ, кинилэр ыал тутаах үлэһитэ, көмөлөһөөччүтэ. Онтон билигин биһиги билсиэхэйин ыал күн күбэй ийэтин кытары Анналыын. Бу былырыын эһиги чоппуускалары таласпыккыт да? Биһи кууруссалары таласпыппыт. Аха. Кууруссалары таласпыппыт уонна быйыл кыстаттыбыт. Хайдарбытын бу Хас куурсан ылбыккытый? 15 курса ылбыппыт. Эбии эбэм биэрбит. Эбии кыстаталларым ол дьонноруттан. Дьоннортон ыламмыт. Сөп, сөп. Ону бары тэҥҥэ кыстаатылар. Атын аҕыйах өлбүтэ. Онтон онно үксүлэрэ Бу сайыҥҥы курятник буоллаҕа дии. Бу хайын хайын манна сылдьаллар. Билэр уйаларыгар үөрэммиттин кэннэ таһырдьа ыыталыаҕым. Ото киэһэтин манна киирэн хонор гына үөрэниэхтэрэ. Куурусаҕытыгар специально бэйэтэ кыһыҥҥы курятник туттубута. Күһүн аһаа курятник туппуппут. Бу курятниктартан баран көрдөрүм. Аһаа, чабаран көрүөхэй. Көрүн бу бу курятник оҕолор. Курятник олус наһаа үчүгэй материалынан оҥоһуллубут сип панель да бу? Аһаа, сип панельынан оҥоһуллубут. Ото кыра аҕыйах курсаҕа диэн оҥорбуппут. Оннуктар дьэ Эпэстэммит Уонна холбоно хаахтара хаахтарын тоһуйар иһиттээхпит онно онно кыһынын опилка кутаммыт опилкатын уларытан иһэбит. Сотору-сотору опилкатын уларытабыт оччоҕуна хайыыллар. Кураанах туруохтаах диэн буолуssa. Кураанах туруохтаах. Онто бу сымыыта сымыыттара манан сүүрэн түһэр. Мантан кэлэн хомуйан ылар. Үчүгэй баҕайы дии. Бу лана гарааһы кытта силбэһэ турар баҕалаах. Аха. Бу тута гараж. Гаражка киириигэ. Баччаны бэйэтэ сылаас, бэйэтэ бу маннык отоплениенан ититиллэр. Аха. Бу газка холбоон олоробут, ол иһин газтан дальше гаражтан дальше тахтыбыта. Онтон манна освещениета хайдаҕый? Освещениета буоллаҕына, пока ол оннук уотунан кыстаабыттара. Та дьиҥинэн кыһыл ыйын уот холбонуохтаах, онуттан хайаан иһиэхпит. Хайдан иһиэхпит. Өссө кэҥэтэн иһиэхпит. Эрдэ эһиги курса иитиитинэн дьарыктанар этигит дуо? Сайынын эрэ иитэр этибит. Уонна билигин оттон хайдах кыстыылларын иһин билэхпит, дьэ ол иһин өссө кэҥэтэн, элбэтэн иһиэхпит диэн былааннаахпыт. Билигин былаана ити курсабыт сымыыттарын хомуйан ыламмын инкубаторга укпутум. Ону боруодаларын тупсараарым ити бөтүүктээбитим. Бөтүүктэн биир эмитэ хамыттаатаҕына ол хамыыта эмиэ уларыйар буоллаҕа кэмнэртэн. Сыыйа хататан иһиэхпин баҕарабын. Күндү доҕоттоор, бу программа чэрчитинэн кэлбит кууруссалар билигин чоппуускалара инкубаторга киирэн тахсан эрэллэр эбит. Ону көрүөхэй. Көрүн, көрүн, икки чоппууска тахсыбыт уже. Пока икки икки таҕыста. Бүгүн аҥа таҕыстылар. Ол иһин курда хатара түүлэрин курда сылдьабын. Онтон сыыйа сэрэххэ иһиэхтээ. Онтон бу ити ноль крестик иннин тугуй ити? Бу мана эргитэбин. Түт час була-була эргитэн иһэбин хыммытын. Моолко, ону туохха дьиҥмин. Оттон үөрэтэн көрбүппүт. Хайаан да манна кэлбитиэхтээххин диэн. Ээ, сөп сөп. Бу кур аны чоппускалар ити атын хымыттар тоҥсуйаллар эбит, атыттар тахсаллара көмөлөһүөхтээхтэр эбит дьигинэ. Ээ. Вообще бу курс чоппус сымыт барыта таҕыстаҕына Хас чоппуска буоларый? Бу хүрбэттэн тахха баар манна хүрбэ түөт баар. Хас бырыһыан таххыара буолуой? Дьэ, хайыата кэтэһэбит. Хаҥардыы баттата сылдьабыт бу Анна, онтон эһиги ити куурусса иитиитигэр туох ыарахаттары көрүстүгүтүй? Астарын бастаан хатаан турбатаҕым. Эбии витамин ылан иһэтэбит. Кыһынын наар астары билигин сымыыттарын наһаа сииллэрдэ. Ол иһин ити уҥуоҕу буһараммыт өлтөрүтэн өссө эбии Аха, былырыын саҥа хаҕалаатаххыт дии, уопсайынан маннык утумнаахтык кууруссанан дьарыктанан. Аха, уонна булааны инникитин кэскиллээх эбит дии санаатыгыт. Ата аха. Аха, уонна иитэр санаалааххыт. Итин халгы иитэн улаатыннарын иэхпит. Ону быйыл ылар курса ылар дьоҥҥо тугу сүбэлиэтигитий? Билин ити ат кэлбит атлаһы курсалар нар битэминнээх аһынан дьиинэн аһыллары. Онно үөрэммиттэр, ол иһин астарын табыахха наада. А так витамин манна атыыга баар. Эбии ити атланаллар дии. Ветеринарияҕа чорчу бар. Онно атланар. Онно то атын маһаннарга ме бала рябушка, онно ойын сиэтиэххэ наада. Балык хэтахтарына үчүгэйдик хымматтыыллар онно. Балыгы сиэтиэххэ наада. Бу Ефимовтар дьиэ кэргэттэрин аҕалара олус мындыр өйдөөх уонна уус баҕайы эбит сөп. Ол курдук эһи көрөҕүт бу бу дьиэ кэргэн бүттүүн дьарыгыран оҥорбут беседкатын Биһи манна наһаа үчүгдүк астына көрдүбүт. Дьиэ иһигэр, таһыгар, барытыгар бу тарба бу бэйэлэрин илиилэрин сылаас тарбахтарынан оҥорбут оҥоһуктара наһаа элбэх. Онно ол ыал аҕата эрэ буолбакка ийэтэ эмиэ бэйэтэ олох ылсан иһэр эбит, оҕолор бэйэлэрэ кэлэннэр кыргыттар уһаналлар эбит. Оннук курдук кэпсээн иһиттибит, ону наһаа үчүгэй. Ол курдук холобура бу көрөҕүт сибэкки иһитэ бу. Диэн, аны бу сибэкки иһитин туһунан кэпсээри наһаа үчүгэй сибэкки иһитэ. Бу Наһаа сэҥээрдим. Бу сибэкки иһитин буллаҕына опилканан оҥорбутум. Ити кууруссаларым ити хаахтарын минутаба опилка баа мунньубутум. Онтукам ата хаас буолан хин ардыннаа дии. Ол онтукайбын аны туһаҕа таһаараммын эмиэ ютубтан көрөммүн Крахмалга буккуйаммын тиэстэ көтөҕөрөн баран, иһит иһигэр маннык сыбааммын, маннык сибэкки иһиттэрэ кашполара оҥортоотум. Аны билэн бу курбутун, сүрүк курбутун хаппытын кэннэ иһин маннык пеноплаһы ууллараммын пеноплаһынан сыбыыбын. Уонна түгэҕин дьөлөн бараммын сибэккилэрбин оҥордон бүһэбин. Пеноплаһы ууллараммын итинник маннык иһин бүтүннүү сыбаабытым. Ол сыбаатаххына кини ууну өтүппэт буоллаадьы, чоппуйка мынчайбат. Ну таһынан уһаайбаны бу Анна наһаа үчүгэй мындыр өйүнэн эмиэ бу көрөн маны киэргэтэр эбит. Забавными зверушками. Бу туһунан кэпсээр баһааста. Ол өттүгэр көрөн, ол өттүгэр матрешкалар тураллар, бу өттүгэр бу мультфильм персонажтара тураллар. Олус бу уһаайбаны наһаа үчүгдүк сэргэхситэр эбит. Буулана пеноплаһынан быһан оҥоробут. Эт оҥоробун, аны пеноплаһы сиэмэнэнэн этэн уже быһыытын оҥорон баран сиэмэнэнэн бүрүйэбин. Аны бүрүйэн дьэ кырааскалаан, хайаан бараммын лаахтаан кэбиһэбин. Онтон былырыын ҥаттан эмиэ хаҥардыы дьарыктанан эрэбин. Маннык фигуралары оҥорор оҥорорун. Бу курдук биһиги Ефимовтар дьиэ кэргэттэрэ кэлэммит наһаа үчүгдүк ыалдьыттаатыбыт. Оннуттан кинилэр олох чуҥкуйан олорбот дьоннор эбит, хаһаайыстыбаларын сайыннаралларын таһынан, дьиэлэрин иһин-таһын олус үчүгдүк көрүнэн уонна биир дьарыкка, биир дьарык тула түмсэннэр олус дьоллоохтук олороллор. Онон баҕарыахайын кинилэргэ, кинилэргэ маннык же үрдүк таһаарыылаах үлэни, ситиһиини бары чэгиэн буолун, Уонна бу курдук көхтөөх буолун уонна оттон бука барыбытыгар холобур буола турун. Махтал. Күндү доҕоттор, биһиги курдук Ефимовтар дьиэ кэргэттэрэ тиэммит билсэн, көрсөн, кинилэр хаһаайыстыбаларын көрөн, үөрэн аҕай кэлбиппит уонна салҕыы Чурапчы нэһилиэгэр Хойутановтар диэн эдэр ыалга барбыппыт. Кинилэр быйыл саҥа сибинньэ ылан иитэн саҕалаабыттара. Ону ол сюжеты көрүөххэйин. Билигин ыалдьыттыы кэллибит Чурапчы нэһилиэгэр түөрт оҕолоох Хойутановтар дьиэ кэргэттэригэр. Кинилэр бу Чурапчы улууһугар дьиэ кэргэн экономиката сайдыытын программатын чэрчитинэн быйыл сибинньэ оҕото ыланнар иитэн саҕалаатылар. Билигин киирэммит кинилэр кытта билсиэхэйин, хаһаайыстыбаларын көрүөххэйин. Здравствуйте! Билсэн кэбиһиэхэйин, ыал аҕата Руслан уонна ыал ийэтэ Антонина. Кинилэр былааны түөрт оҕолоохтор. Биһи улахан уолбут төрдүс класска өнөр. Кыыспыт былааны үһүс класс. Манна киэн мурун оскуолатыгар үүнэллэр. Онтон үһүс уолбут былаана бу кытылыкса Тугуйааҥҥа старшай группаҕа сылдьар. Бу кырабыт бу турар. Онтон эһиэхэ бу туох этэй быйыл сибинньэ оҕото ылан иитэргитигэр эрдэ опыттаах этигит дуу или туох санааттан кэлэҥҥит бу маннык туохха кэллигитий билиҥҥи аныгы үйэҕэ? Урук дьонум баар да чооску иитэллэрин төйдүүбүн наар иккилии иитин чооску иитэр этибит. Ол иһин онтон Тоски дьахым баабытым ыраатта даҕаны быйыл аҥардыы дьыбы ананнаммыт ыллыбыт диэххэ. Сөп сөп. Ол чооску ииппиккит бу олох саҥа иитэн эрэҕит диэ. Саҥа иитэн эрэбит. Хас ый буолла? Ый буолла. Олох хас чооску маны кыракый хас ыйдаах буоларый ыларга? Ыларга икки үс үс ыйыккатынан диэбиттэрэ. Үс ыйыгар чугаһаабыт чооску тэһин улаатан эрэ чооску. Оччоҕуна күһүн идэһэ буолар кыахтаах эбэтэр кыстатар буоллаххытына улаатан уже бөҕөргүүр диэ. Атыбетон идэһэ оҥорсубут. Сөп сөп. Онтон эһиги бэйэҕит холобура тугу үлэлиигитий, тугунан дьарыктанаҕытый? Мин кыһын таксилыыбын, хайынан буолабын тутууну үлэлиибин. Онтон Танина? Мин былаана Березка уһуйааҥҥа испытаторынан үлэлиибин. Билигин пока бу оҕо тугунан олорон, олорон. Онтон ол бу холобура бу чааскы иитиитэ эһиэхэ бу күннээҕи түбүккүтүгэр мэһэйдээбэт диэ. Улахан суох туох тугу мэһэйдиир. Аһата аһата утара буолар. Тулаатаны бар хаттара халгар нем бар көрсүккэ болу. Так улахан ол бит отто Чэ баран көрүөххэйин чааскыбытын. Сена. Таскун ааты кимдиэний? Бу тыһы чааскуду, атыыр чааскуду. Оны билигин холобура тугунан хатан олороҕутуй? Билигин абыраатынан, абыраат уонна конкорум, соннаах тобоҕо летин диэн курдуна кааһаан турар. Оннуттан хайыырый маннык туох туох эмит ыарахаттары көрүстүгүт туу бу түүн игин маннык аһаҕас хонор диэ. Это бу маайга таарбыттара так. Хотон курдук кутурбута. Ээ. Массан кэлэргэ тымныы да. Онтон бу полибри кэлэ Ыарытыйбакка хайаабакка тэҥҥэ турар диэ. Түҥҥэ хаста аһыырый? Уонна тугу гынаҕытый? Маннык тардыыгы, сууйаҕы деген туох эрэ Хоту бу уйардан аастыбыт. Улахан хааҕа Онтон туох этэй бу саҥа саҕалааччыларга эһэ бэйэҕит курдук саҥа саҕалаан эрэр дьоҥҥор тугу сүбэлиэххитий холобур бу икки ый устата опкутаххыт тикэр Тугу эбилиэххэ Ол иитиэхэ наада буолар, билиэмэ наада буолар буолар. Кэлэргэ барыттан айтама бохула диэххэ буолар. Так туох буолар? Бискэ туох буолар? Бу Бу тулсута. Онтон бу холобура уйатын эһиги туох технолог ким сүбэтинэн аматынан хайдах или бэйэн толкуйгунан оҥордун дуо? Урукку дьонум оҥорбут уйаларын курдук тэммин тоҥорбутум. Ото арай көрдөхө үчүгэй муосталаах иннээх ону ти бадараанга буккуллуохтаах тиэчилэр диһибинньэ. Туһу быт харар көрүүн дьолла. Тоҕо муслаабытым. Кыра долбаҕар таныйан хаалыы Отон чоно бу мусталааҕа үчүгэйэн куһаҕанын пока билэ иликкитте. Мусталааҕа үчүгэй ааҕын ыраахтыга да үчүгэй була. Ди удобный была ди. Бэт сэргэх Хрюша. Онтон эһиги бу була сүүнэ иитиитин таһынан атын туох хаһыстаалааххытый? Это курса кэтэһэ дьабыт. Курса хаасааппыт, уон курса. Ону бу ону кэтэһэ дьабыт. Дядик томбут онно курорта. Онно оҕуруот олорпут. Аттайым. Наһаа шүдүү. Баран көрөбүт ол теплицаны. Түннүккэ турар. Түннүккэ тураллар. Түннүктэн хайыы дьонно Быйыл хаппыста быстыкыбытын олордон. Быйыл дьаһаҥарды элбэх оҕуруот олордон Ол иннэ барысы тоска Отон бу чону сибиня иитэн быйыл хатаннаҕына сахы сылын ахсын иитэр буолар булахыт. Иитэр буолар. Онтон били улахан рогатый скот ынах сүөһү иитиитигэр ылсан көрөр санаалааххыт. Ото бу төрдүс оҕоннон дьигинэн таны туох кэлэхтээти ньирэй ылыахтаатыбыт даҕаны бу пандемия мэһэйдээн мин кэлэн угун дьиэттэрин пандемия мэһэйдээн хаалбыт олин атаан хачаата пока тахатын биллэрэр ол кэллэҕинэ эрэ туоран иитэн көрбүт киһи айыы даҕаны Бу курдук наһаа үчүгдүк эдэр ыалга ыалдьыттаатыбыт уонна киһи соһуйуох наһаа үчүгдүк бу кэтэх хаһаайыстыбаны сайыннарар сыаллаах-соруктаах маннык биир санаанан түмсэн үлэлии-хамныы дьыллар киһини үөрдэр уонна оттон соһутар биир өттүтүнэн уонна оттон баҕарыахайын кинилэргэ үүнүүнү хайдыыны уонна ылсыбыт дьыалалара барыта маннык табыллан истин дьол-соргу кэлэ турдун хайаан даҕаны бары чэгиэн буолун уонна дьоллоох буолун. Онно махтал, махтал маннык биһиэхэ кэлэн биһи этиибитигэр сүбэлэһэн, сөбүлэһэн бу маннык кэпсээбиккитигэр. Чэ. Саха ыала барахсан тымныы кыһыны этэҥҥэ туораан, күөххэ үктэнэр биир бэлиэ күннэринэн Ньукуолун буолар. Ньукуолун күнүгэр былыр-былыргаттан күүстээх аҥардарбыт бултаан-алтаан аҕалбыт кустарын астаан-үөллээн бар дьоммутун күндүлүүбүт. Онтон күндү доҕоттор бүгүн биһиги студиябытыгар үгэскэ кубулуйан эрэр Ньукуолун куһа акцияны тэрийбит эдэр урбаанньыт уолаттар Айсен Толстоухов, Айсен Лавров уонна биһигини кытта бииргэ үлэлии хамныы сылдьар Айылгы норуот айымньытын дьиэтин специалиһа Ярослав Лебедев Кубалыров. Онон дьэ уолаттары кытта кэпсэтиибитин хаҕалыаҕын. Дьэ уолаттар үтүө күннэн буолуохтун. Уонна дьэ бу акциябыт туһунан кэпсэтиибитин саҕалаабыт дьон быһыытынан оттон дьэ хас сыллаахтан хаһааҥҥыттан бу курдук акцияны туох санааттан эһиги тэрийэн дьэ бу үрдээх үчүгэйдик дьон биһирэбилин хайҕабылын ылаҥҥыт үлэҕитин хамнаскытын хаҕалаабыккытый? Оттон биһи акциябытын былырыын хаалаабыппыт, 2020 сылга. Былырыын сүүстэн таха ыалга тарҕаппыппыт кус. А так маннык акция эрдэттэн да баар буолаа дьэ дэриэбинэлэргэ. Онтон хайаан диэбит курдук. Тирэх онтон ылан ылынан аха улууска дьэ онуттан былырыын төһө элбэх ыалы оттон кырдьаҕаһы хаптыгытый? Былыр онтон сүүстэн тахха кырдьаҕаһы. Быйыл эмиэ сүүстэн тахха туох киирэн сытар. Оттон былырыын иһин барылар тиксэр сатааппыт. Төһө кыалларынан диэ курдук да. Быйыл эмиэ сүүсчүкэ кус киирдэ. Уже бу түҥэтэ сылдьабыт. Бүгүн эбиттэн киэһэ эмэ дальше түҥэтэ барабыт. Оттон дьон жестко үөрэр. Аллах. Саһайаллар. Кырдьаҕастар, хорохтор уйадыйаллара да буолуо, хорохтор. Кини кырдьаҕадар долгутан аллар. Ото бу кыаммат араҥаҕа. Оччоҕоноттон сүүстэн тахха. Ону хайдах эһиэхэ бу курдук эһи бэйэҕит били көрөҥҥүт дьон дьону били ыал ыалы көрөҥҥүт анаараңҥыт бэйэҕит оттон көрөн түҥэтэҕит дуу биитэр оттон хайдах эрийэн кэлэллэр дуу ити хайдаҕый Ярослав чайыйтыйдыаххара. Испиэһик буллаана биһиги ыкса бу Чурапчы нэһилиэгин администрациятын кытта үлэлэһэбит. Ол онно буллаана бу биһи акциябыт буллаана хатаан кустаабат, кустуур дьоно хоох, аймахтара суох дьоннорго ананар. Ону ол курдук бу улус нэһилиэк администрациятын кытта үлэлэһэн испиэһик оҥостобут. Вот, онно буллаҕына ол испиэһиккэ хоҕотох ийэлэр, хоҕотох кырдьаҕастар киирэллэр. Оннуттан төһө кыалларынан, били этэргэ дылы кус тиийэринэн дьоҥҥо түҥэтэбит. Вот. Испиэһиги буллаҕына биһи бэйэбит көрөн билбэппит, били бииргэ үлэлэһэн, били социальнай үлэһиттэри кытта үлэлэһэммит оҥоробут. Оттон бу көрдөххө акцияны оттон били түҥэтэ сылдьаргытын көрдөххө аҥардас кус эрэ буолбакка бу универсам маҕаһыын оттон бу дьэ эдэр урбаанньыт уолаттар продуктанан игин дьэ итиннэ хайдах туох-туох киирэрий ини дьэ айсеннар Онто ити куһу кытта туох миин оҥосторго набор диэбит курдук лапса, хортуоска, алаадьы буһастарга туох бурдук, набор диэбит курдук ньукуолун набора диэбит курдук оннук ити булчуттар кус аҕалаллар биһи ол продукты эбэн биэрэбит оннук түҥэтэбит. Дьэ, кустарын уолаттар ыам ыйын 15 күнүттэн хомуйан саҕалаабыттара. Онуттан бу күн устатын тухары түҥэтэллэр. Түҥэтэллэр оннуттан хаһааҥҥа дылы ылаҕытый бу куһуоттан бүгүн илдьэн биэриэххэ сөп дуу, сорох көрөөччүлэрбит. Бүгүн аҕалан биэриэххэ сөп, аха. Киэһэ алтаҕан дылы хомуйбуппут. Уонна түҥэтэҕит. Ол тухары түҥэтэ Түҥэтэ сылдьабаппыт. Дьоттон бу үгэскэ кубулуйбут, оттон кубулуйан эрэр бу эдэр урбаанньыттар сүрдээх үчүгэй акцияны тэрийэннэр буттан эһиэхэ олус хайҕабыллаах, махтабыллаах дьыала буоллаҕа дьон. Оттон олох бырааһынньык курдук наһаа сүйдүк оттон хастаҕына күнү быһа тэринэҥҥит, оҥостоҥҥут, оттон түҥэтэ барар булахыт дьэ. Дьэ уонна оттон бу инникитин холобура оттон былаан хайдаҕый? Акцияны оттон кэҥэтээҕит кэҥэтии игин баар доо баҕар манна оттон хайдаҕый аҥардас оттон бу бу курдук кус хомуйуутунан маннык күөс наборунан оттон бара турууду биитэр хайдахтын хин тугара баар дубулаҥҥа. Тон энникитин биһиги былааммытыгар бу сүбэнэн хайыахпытын баҕарабыт, били традиционнай оҥоруохпутун баҕарабыт. Уосанан бу Ньукуолун күнүгэр наар бу курдук баар буолар эбитэ буолла диэн. Оннуттан биһиэхэ буллаҕына хаама улахан күүс-көмө булчуттар буолаллар. Тоойуха биһи булчуттара суох бу акцияны хатаан олоххо киллэрбэппит биллэр. Кинилэр холобура хас биирдии киһи байанай бэлэҕиттэн бэристэҕинэ биһи ону маҕаһыын бээтиттэн набордаан холобура ыалга түҥэтэр буоллахпыт те. Ол иһин хас биирдии булчут көхтөөх кыттыыта биһиэхэ улахан суолталаах буолар. Онон түгэнинэн туһанаммын акция кыттыбыт, акция кыттаар дьэ булчуттарга истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Бу бу тэрээһин биһиэхэ традиционный буолары маннык традиция курдук хааларын биһи ис сүрэхпититтэн баҕарабыт. Онон булчут күндү булчуттар эһигинэ суох биһи акциябыт хатаан табыллыбат. Анан хас сыл аайы биһигини акция көхтөөх кыттыыны ылын диэммин ыҥырабыт. Дьэ, буттан үлэлии хамны сылдьар эдэр эрчимнээх урбаанньыт уолаттарбытыгар, оннуттан бу биһиги коллегабыт Ярослав Лебедев олус үчүгэй киһи хайгыан хайгыыр, киһи биһириэн биһириир акциятын тэрийэн дьону сэргэни үөрдэ-көтүтэ бу кыаммат араҥаларбытын үөрдэ-көтүтэ сылдьалларыгар биһиги махтаныах тустаахпыт күндү көрөөччүлэр. Онон дьэ күндү биир дойдулаахтарбытын бу акцияҕа кыттыыны ыларгытыгар диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Аныгыс көрсүөххэ диэри. Күндү Чурапчы улууһун дьоно-сэргэтэ, эһигини биһиги бу Поповтар дьиэ кэргэттэрин аатыттан бүгүн улууска бэлиэтэнэр үөрүүлээх дьоро күнүнэн дьиэ кэргэттэр күннэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабыт эһиэхэ кытаанах чөл доруобуйаны, таһаарыылаах үлэни-хамнаһы уонна дьэ үрдээх үрдүк байылыат олохтоох, чөл туруктаах, элбэх оҕолоох, элбэх сиэннээх дьиэ кэргэттэр буолан туругура турун диэн үтүө баҕа санааны кытта Виталий Власов айбыт дьоллоохтук олоруох диэн ырыатын эһиэхэ бэлэх уунарбытын көҥүллээн. Эһигини эҕэрдэлээтилэр Хатылы нэһилиэгин ырыа куттаах Поповтар дьиэ кэргэттэрэ. Күндү бар дьоммут, манан биһиги дьиэ кэргэн күнүгэр аналлаах дьоро тэрээһиммитин түмүктүүбүт. Күөх халлаан анныгар күн көҥүл көччүйдүн, күөх халлаан анныгар күн дьоҥҥо күөрэйдин. Аныгыс көрсүөхэ диэри.